Шахадат, хорошо, шахадат даладой, масала боху ас. Шахадат даладой, юха воьде, зерате воьде, зератехь дӀавоьллина волу, цигахь мила ву ца, хӀун ду ца, цига дӀа а воьде, цигахь цуьнга деха а доьхий, хьан вогӀу хьо, короче. ГӀо дийр дуй хьан шахадато? Валлахи ал-Ӏазим, дийр дац. ХӀунда аьлча и далийна долу шахадат, цига дӀа а воьде, цигахь цуьнга деха а доьхий, хьан вогӀу хьо, короче. ГӀо дийр дуй хьан шахадато? Валлахи ал-Ӏазим, дийр дац. ХӀунда аьлча и далийна долу шахадат, вообще шахадат хӀун ду? Хьо Аллахьан хьалха тешалла деш ма вай хьо? И шахадат даладара, и ахь далош долу шахадат хӀун ду хууш, цунах кхета а кхеташ, дало дезаш ма ду иза. Шахадат ду иза. Аллахьан гергахь, Аллахьан хьалха дӀа а хӀоьттина, шахадат далош ву хьо. Аллахь воцчул, ва ма вац хьо дуьнен тӀехь кхин цхьа дела, шен Ӏибадат дан хьакъ долуш Аллахь бен аьлла. Хьо шахадат далийна, юха воьде, и ахь далийна долу шахадат дохо воьду, хьо зерате воьде, цигахь дӀа хьайн ширкаш дой, хьа а вогӀий, тӀаккха цул тӀаьхьа хьо бусулба а хеташ, аӀузубиллахӀ. ХӀа, вац, бусулба вац. Вита вац. Дийнахь бусу хьайн шахадаташ далор ду ахь, валлахи ал-Ӏазим, оцу шахадато хьуна гӀо-м дийр дац, кханалерчу къематдийнахь. Вита? Дийр дац. И шахадат далийча лардан дезаш ма дай иза, хетий? А хьо зерате ваханчу хӀун доьху цо цигахь, хӀинца ахь бац цига вахар зерате, цо жоьжахати чу гӀоттур ву. Цо хӀун доьху хаьий хьуна цигахь? Цо цигахь хӀун дехахь? Цо цигахь хӀун дехахь? Пайхамар Мухьаммад саллаллаху Аллахь воцчунна Ӏибадат деш нах бу уьш, хетий хьуна? Аллахь воцчуьнга доьхуш, кхоьруш, ширкаш деш нах бу уьш, хетий хьуна? Доьху ма бахий, аш цу зерате бахча, пайхамар мага ца дина зерате, те ас кешнашка ваха. Зерате ваха мага ца дина цо? Магийна, зерате дӀа а воьдий, Аллахье доӀа до-кх, я Аллахь, оха дӀабоьхкинчарна гечде ахь, тӀегӀур долу тхуна къинхетаме гечде ахь олий, хьан вогӀу хьо, и всё. Цигахь зерате гонаш тесна пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀехь дика ду, хӀинца гонаш, хьо цу зерате ваханча, тера ду а гонаш тесинча. Дела да ца вахана, аӀузу биллахӀ, Аллахь ма ларвина гӀам со, цу манах. Цига лелабан наха дуьйцуш хезна суна, цигахь лелош дерг. Дика ду тӀехь, хӀинца хьажал. Нах дуьйцуш хезна, наха-м дукха хӀума дийца. Наха хьо Ӏедал балхахь хилла аьлла а дийца. Бакъ дуй иза? Со хилла ву, дера ду, бакъ ду, цхьа шеко яц, бакъ ду хаза. Хьо хилла а ши-ши тӀехаьчна реза а волуш цигахь хӀинцалц ваьхна. ТӀехь хьо мича? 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 Мунафикъ. И ши-ши тӀехууш волу Ӏедал юкъахь болх а беш, цаьрца а. Цу хӀуманна реза волуш ца хилла со, цхьа шеко яц. Оцу хӀуманна хьажа, цигахь ас болх бар долу хӀуманна, со цига болчу хенахь цхьа шеко яц, со кафир-мушрик хилла. Со кафир-мушрик хилла цхьа шеко яц цу тӀехь, хетий? Амма и лелош долу хӀуманна, ас цара лелош долу ас Ӏедална реза волуш хилла ца хилла, хӀа, ас цигахь бина болу балхана и суна Аллахьна юкъахь ду, хетий? Дац зулам. Ас цхьа зулам ца дина цхьанне ден. Цхьанне стагана зулам дина дац ас. Хетий? Хан, цхьа хан заманца гуча а дер ду, хьан хӀун дина. Цхьана хан заманца гуча а дер ду, хьо санна болу наха, и хьан ца хета, ас цигахь болх бина, хетий? Дела дац хета. Юкъа вайча нах, хӀинца ахь ба, ас хӀуманна реза вац. Хьо цу юкъа вайча нах, цул хьалха лелаш хӀуманна реза вара хьо тӀехь. Я ца хууш вахара цу юкъе. И уьш нийса некъ тӀехь бу. Хьажа, со цига хӀунда вара, ца вара, сан хьоьга дийца обязанный ма вац, хетий? ХӀунда? Нохчи буьйцуш ваха хьажа, нохчи. Хьо мила ву? Хьо мила ву, ас хьуна отчёт дала, кто ты такой? Хьо мила ву аьлла, нохчи бийца тӀехь. Хьо мила ву? Со сайн къам юкъахь бала буй, Аллах реза волуш долу хӀуманаш сан къомо лелош долу. И дийца суна Аллах бакъо елла, кхетий? Иштта дийца, хӀа, ахь дуьйцу. Хьо мила ву суна лично хьа а вена, соьгара отчёт е, кто ты такой, бах ас хьуна. Хьо мила ву? ХӀа? Со нохчи ву-кх. Хилча хӀун ду хьо, нохчи хилча хӀун ду хьо, ну и что? Хьо нохчи хилча хӀун ду? ДӀавало, Кадыров ша вай, цуьнга яха отчёт, дӀавало. Хьан хьан къам хьийза а беш, хьан лела а беш, вон, дӀавало. Цуьнга иштта юьйхуш ву хьуна, хьала ца. Мел да яц, вало, и вахт хьала а вале, цуьнга де къамел, дӀавало. Цуьнга хӀунда ца до хьан къамел? Я любой кадыровец, Ӏедал балха волу, цуьнга связе вала, чохь бан ма бу шот. Цуьнан эфире вала, цуьнга де, хӀунда ца до хьан къамел, хӀунда ца вала? Валлахи до. Валлахи до. Валлахи. До, тера ду ахь дечу. Дела да ду, мел тера ду, хьан ю? ЧӀогӀа дукха дина бара ахь къамелаш. Валлахи, до. До, до, дина, дукха дина суна. До. ТӀаьхьа ду, просто тӀаьхьа ду. плевать, плевать он не хотел, да? Тебе хала. Вистхила, вистхила. ДӀаяьлла хӀума, маршалла ду массаьрга. Маршалла. Иштта ма ю и ша йолу и движение. ХӀинца точно так же оцу первый тӀом болуш, ямарт хилла болу нах буй, гӀаьсташна меттанаш леташ, гӀаьсташка а йойла, короче, там тӀехь лелла, юха раз ял резко, короче, самых правильных мусульман переобуться а дина, с этих позиций продолжение начинается. А вообще, ден, а вообще царна дехьа волуш санна хеза. Сам удобная позиция ю иза. За религию спрятаться, дин реабилитироваться, да. Любой юкъе йоьчул шпигун хуьлу иза, цхьа ублюдок хуьлу иза, милла. Шен ва милла гуш вацара. ГӀенах и хӀума дийцехь яц, видео яра. ХӀокхунна тӀе йолу дехха хӀокху. Не, цхьа бакъ ду, ИбрахӀим. Мел чӀогӀа и тӀехиъначунна, и нохчалла бехке волавелча, да, цхьаллам летий? О, лет, и хотя бы и дика ду. Шен вег вуй, шен нормально. Иза всё равно дуьхьал тасало оцу хӀуманна. Цхьа йоцург сразу, короче, цу, иштта хӀума дийца валич, цул лачкъо, и, короче. Машалла. Видео яра гойтуш, Ӏийса, хьуна муха хета, нохчалла мунафикал ю боху, вахийшина вай мотт буьйцу нах муха хета хьуна? Суна цхьа ваххабист хийтара суна. А, ву ваххабист, ву ваххабист, ву. Ахьмад-Хьаьжи некъа тӀехь ву. Некъа тӀехь вац, и предатель ву, дай. Турция ю баха и хӀума. Цхьа борш цхьа хӀума я яц, Турция ю, мича ю хууш дац, дерриг кхин арадеш дац, ваха. Цхьа хӀума я яц, Турция шаьвиг, шаьвиг в плену волчух тера ду цигахь кхета. ЧӀогӀа цигахь ерзна, ша ваххабит. И цига дӀавоьду, воьдург, хьел тӀе ваханарг сразу в плен воьдучух тера ду цига, цхьа хӀума ала йиш а йоцуш. Уже под эту, по течению плыть деш. Турция мегаш бита, цӀайса цӀахь ву, вес ца хуьлуш Ӏаш ву ган. И видео ю, и важа ю, и ду бохуш. Цаьрга олуш хӀума дац. Хьуна чӀогӀа боху. И мила ву, и пиришкавоз вац, и пиришкавозин дӀаяйтийша, ма душутин белой. Пиришкавозин дӀаяйтийша и видео, да? И мича ву, хьажа ролики? Пушистик вуй цхьа, дӀакхоссийша видео, дӀалой? Пушистик, а, пушистик, дӀакхоссийша видео. А, цхьа цигахь хӀун разница, хӀара цунна пушистик хӀокхул чӀогӀа мостагӀа ма ву. ХӀара-м ишо иштта вацара, бывший, ну, бывший ву вац, иза точно ца хаьа, короче, бывший ву муха. А пушистик полностью гӀаьскхи шишан тӀе ваха а хиъна, царел чӀогӀа гӀаьскхи а хилла. ИбрахӀим, вуьш тхьай марханаш кхобуш хила ма ву, хьал? Ас хӀинца а кхобур ду марха, марха вац. Ну. Ага, тему переводит, как посмотреть. Ну, он дурачком притворяется, тему переводит. Знание, рейлам гомос. Счастье. Милар хубар. Пиришка. Хубар. Ну, тхан шиши я пирожковаз машен юьйцу я? Цхьана хенахь и дагар. Уьш йолчу хӀинца юьйцу. Дела да. Суна гам гина, и царна дӀахӀоттийна, вообще болх беш йолуш тиша. ДӀакхоьссина ца волу царна оьшуш йолуш. Уьш дӀалелаш яц. Сийна пирожковаз я. И пирожковаз хӀун аьлла яра те цунах, ма дашина. Дела дац, суна. Пирожкаш лаца кхоьруш хилла те. Де баккха, нохчо, вообще, зерте, шу нохчо. Цхьа йоккха ма гури, цхьа весна уьш гуш вацара била. Е, цхьа йоккха ма йо, цхьа шнер йоккха ма. Цо мел дукха нах хьийзина, вай, он оцу хийла нохчо. Нохчо ца беш. Валла, цунна и Дала ларвойла цуьнга Ӏедал кхача. Ӏийса. Иштта. И варина. Нохьа бара, Нохьа бара. Иза дип дукхара. Именно нохчи ву зац дина ву цхьана, ша волчча дац. Именно, и нохчи тӀе гӀатта тӀе таш ву, шен болх беш ву, шен долуш. Дела, суна действительно. Шен корта дӀабахьа веза и къамел деш волу стаг. Шен къоман эццал. Маршалла ду массаьрга. И хӀунда арестовать вина и накъост? ХӀа? И цхьа полиция арестовать вира-кх и нахьа бохуш верг. И хӀунда, хӀун дина цо, хаьий? Гучуваьлла-кх полностью. Гучуваьлла-кх Ибн Маймун. Гучуваьлла-кх, ма вара. Дуьйна хьайолу, дуьйна, Россия дуьйна хьайолу, хӀума шайга гучу яьлла. Вот. Полностью расчехлить вина. Представь. И накъост, по идее, халифин вевзаш ма веза, царна болх бина мастиш. И ма вевзаш ву дукха дика. Шу отделахь вари, Ӏийса, шу отделахь накъост вари. Хьо хьовзош вара, шуьга хьовзош. И сери тӀедехкаш вара. Халиф мила вара, сецош верг вара. Опасная бригада ю, чӀогӀа вовшах кхетий. Вовшах, чӀогӀа кхет. Карам ботӀон бой хьан гайта нах, Ӏийса? Шаьш гучу ма бовла, шун кара ца бо, шаьш гучу бовла. Цхьа хӀума ала ас. Нохчаш. Ибн Маймун. А? Ибн Маймун. И ну, уьш хьалха Кригер вара-кх. Кригер вац, хьалха, чёрный аьлла куртка, тӀе шляпа а кхоьссина. Ша Фидель Кастро санна, бага еха сигара а йоьллина, пӀелг чу ваха. Интервьюш луш, вообще нохчий цхьа а буьйцуш воцуш волу, хӀинца дац аьлла шен. Хач майжа дац. Берсер, твоиш, Аполлон 13-й. Приём. Дела, цунам, хӀо чу 10 таг, 5 таг бу, хӀо чу ву, со вистар вара воле, со чу ма веш. Бисмал. Ӏийса. Хатна вале, хӀара оживить бо кху группа. Нохчаш, на самом деле, Мухьаммад пайхамар валле, ислам принять ма дина Адам пайхамар волуш дуьйна. Мухьаммад пайхамар хӀума дина ма дац на самом деле. Просто Ӏарбоша бацара бусулба, цундела царна ваийтина. А вуьшта нохчий динозавраш йолуш дуьйна дан ислам принять ма дина. Ахтавр Али, и хьайн ник, хӀун деш ваш ву? Ещё до ислама, Ибн Маймун. До ислама принять дина бу бах. Да, да. Нохчий уггар хьалха бусулба нахал къин бу хууш ма дуй. А дешнаш нохчаш олуш долу хӀума хьаьжча дац, эццахь гуш дуй. Ислам дин далле. Ислам вай дош ду. Дела дукха. Ша дерг. Ӏийса, Ӏаьрб маттахь ислам боху перевод йича ду, церан маттахь, нохчийн маттахь хӀун ду? Мел разница ю? Ну, ислам. Церан маттахь хӀун ду ислам? Ну, ислам ду-кх баха, гора. Да. Ӏаьрбойн маттахь хӀун ду, хаьий хьуна ислам боху, церан маттахь перевод? Ду. А? Цхьа хӀума дац, цхьа дум эр ду цара, церан маттахь да дац цуьнан перевод, просто и ма ду и эр ду-кх цара. По идее, да дац. Кхетий ас боху? Да. Иштта хьал ду. Любой дошах. Ну, Закир Найки хӀун дара иза? Закир Найки любой дошах цо олу, цхьа хӀун дерг ду, вела Ӏарбошна ца гуш. Иштта хӀума ду. Церан маттахь цхьа хӀума дац, вай маттахь ду. Машиах бакълуьйш ма ву. Шу дайшам ца деш. Мухьаммад пайхамар оьшуш ма вац. Вообще, ну, хӀунда ваийтина? И ца ваийтинехьара, и вайна ваийтина вуй, ваций баш, вай Нохчийчуьра веана ма вац, Ӏарбой махкахь гучуваьлла вуй. И Ӏарбой. Ӏийса вай. Иман чу бало. Ӏийса, держаться дела, хьо вербовать веш ву, надо тебе держаться. Вокхар да, цунах. Мел чӀогӀа ву хьан сайн позици да. Хьули. Хьо цхьа космический ракети цӀе яц и Аполлон 13? Да, да, да. ХӀума цигахь ас хӀунда аьлла хьуна аьлча, Дела да, цкъа хийцина ма яцара аса, со вуза вайша. Который человек, меня, мой ровесник, иштта. Хьан оцу бохуш, дӀасакхуьйсуш ву аьлла. Мне так сказали. 13-й хӀунда йилла? ХӀокху хӀунда йилла? 13. Ну, Аполлон 13. По идее, Аполлон 13-й яма яц, и шестой. Был там масит мало Аполлон. 16, шестой ю последний. Ю, братан, извини. Я сахин свой кхоьллина, всё. 13-й. Пусть будет Аполлон 13. Аполлон 13, йолуш, история хьажа. Аполлон 13, тӀе ван йоцу шен бетте, гӀуллакх ца хилла, хьайера. И хилла. Маршалла ду массаьрга. Бесина ха ма ца хай, ван несан чу хай. Жим. Делера маршалла ду. Сан чу хьовий? Вот. Во. Ну, я буду, а солнце. Ну, да, да, вот. Мила иза. Ахьмад-Хьаьжал хьалха цхьа молла вара кхойла. Другой. Цул хьалха цхьа кхин Ахьмад-Хьаьжа вара. Аполлон греческий цхьа яц иза? Из греческой мифологии. Аполлон, всё, успокойся, да я скажу. Не надо прерывать. ТӀаккха до этого Кадырова Ахмат-Хаджи был другой Ахмат-Хаджи, муфти вара кхуза. ТӀаккха Москва вахана хилла иза. ХӀинца волуш ву Гайнуддин, который. Равиль Гайнуддин. А цо аьлла кхаьчнга. Вот у вас учёных нету, у вас вообще, цхьа хӀума аьлча юха тера ду, цо хорошо аьлла хӀума. У нас неучи теперь будут учи боху боху цо. ХӀинца вай учи дукха ша деш ван, мы все учёные. Лоьхург Дела, хьо хир ма вац иза ван. Сан бӀаьрган хи долуш ду кху бакъал и велахь. Цитатами великого Ахмата, Вича Ахмата, шу къауй? Лоьхург, вистхила хӀинца. О, Аполлон. Да, я. Питаешься мудростью Ахмата. Дерсе, спутник хир ма вац хьо. Я, хо, вообще. Я говорю, Дерсер, спутником хир ма вац хьо, Аполлон это греческий мифологии, юкъера цхьаъ ма ву. У меня других имён никогда не было. Аристофан, Аполлон, Сократ, Платон. Я дальше не гулял. Иштта нахаца лелаш стаг ма вац иза. Цаьрца ассоциироваться дан шу кху? Дера, а хьабийцинарг шоьгӀар ма бу. Кхел са ма вицехьа. Или шуьйра новости бат галерс. Мила гӀеш вара те гӀо? Электрополез гӀеш вара. На пенсию ушёл, и что не питаешь, электрополез. Лёха, меч лил, что ли? Ты понимал, что люди тут переживали бы? Хьо хьалеташ верг мила ву моьтту? Да. Да, ладно. А, сон сагатдина хьуна, Лёха, а те вообще, да те. Ца ву, аси. Лё, Степан царна муха ю меттиг доттагӀал ду шу, ю му, да, на хохесту шул дер. Пацан, там ну? Йоза ву, хьо волчу вале, аршин сагат тоба, хьан йоза хьо чохь кхечун цхьа йоза ву. Чу ва йиш йош вуй? Зайса, хьо Степан вышел в осадок, да? О, как. Зайса, хьо питан дош ву хӀинца. Степан нормально пацан ву. Иштта, ца движенеш у кого-то какие-то движения были, может быть, любое время Степан, чего, я не думаю, такие противники будут. Но он сам не хочет. Оберам бу шу, ну, эфира. это у нас было бы хорошо, всё нормально. ХӀокхо хӀара элира, вукхо хӀара элира. Баш товш хӀумаш дац уьш. Микрофон дӀа юуш верг. Я, это зажигалка, братан, извини, я прикурил. Юуш. Я ж не животное жевать. И вообще мне нельзя жевать. Знание, да, там, бил такого. Цана, и ца бег ца ваьш, Ӏа ца лу-кх, да, Ӏа ца лу-кх. Вот зачем тебе это? Ты вроде не молодой пацан, вот. ХӀунда, зачем тебе это надо? Я вообще, я ж не жую, я ж, это ж, и звук же вообще другой, хӀума юуш ма вац со. Я вообще не позволяю в эфире жевать себе. Са нормальное общение. Почему у нас нету? ХӀора, ша пек ватта гӀерта, я не знаю. Дела да, со-м ца гӀерта. Я, если кому-то там что-то хочу сказать, я говорю. Хьо цуьра вац? Я не расслышал. Хьо севера вац, цунна шийла ландер дуй те? Иза, всё нормально, Дела да, со севере вац, со Нохчийчоь, на параллели ву-кх со, Нохчийчоь санна, вот, на одной параллели я живу. Ну, Нохчийчоь климат другой, кхуза. Молли хатта ван, хатта гӀертан, цо объяснить ца да, параллель хӀу ду, хӀу ю ца, а, он там. Ну, ты сам объясни, братан, я не буду всё. Цхьана сиза тӀехь Ӏаш ду тхо. Мила ву, Ӏайса? Нохчийчоь, со хӀинца Ӏаш волу меттиг, вот мы на одной линии живём. Юг-север къастуй а, что вот так. Мы с Чечнёй живём на одной параллели. Кхузахь тут море, тут холодно. Нохчийчохь фактически минусовая погода хила ца хуьлу, кхузахь минус 17, 12, и средняя температура тут минус 10 держится. Иштта картина ду кхузахь. Хи чохь, в море там какие-то острова возникают, острова же, палец олу цара. Цхьацца хи чу хьала йолу кхузахь. Охо, и ца вац иза хи чохь цхьана остров тӀе. Давай, хи чу ца ван хӀуъа а дийр долуш ву со. Ну, шийла хи чохь лийчина хьалаваьлла санна ву сан хабарш дуьйцуш. Текхна. Ага. У меня всегда такой разговор был. Да, текхна Къамел ду, да. Было 18 лет. Со арми дӀавуьгуш вара. Аса вешин накъост винера. И сан вешин накъост вара. Алей-лей, аьлла, он на меня посмотрел, ва. Он кӀалдаш ийзина ву бахара цо соьга. Я вообще не понимал, о чём он говорит. Ну, вот такой у меня базар, братан, извини. Иштта ду-кх хӀара шадерг. Лоьхург. ХӀинца. Лоьхург. Маршо берсер. ХӀинца и Ламаев бо, Дрела Аллаха вара цхьа къамел деш. Хьалха вуьна а ден, хӀинца вукху дукха ваьсна. Совет Ӏедал долуш, нохчий миччахь нисвелча вовшийн тӀекхачар хӀуъу дур бу. Ламаев, Совет Ӏедал долуш хенахь хилларш нохчий бара, шу санна хьарбой къахьтанаш дацара. Кхетий шу? Йоккха разница ю, ахь сравнивать ма де хьо санна долу къахьт. Цу хенахь нохчий сийна. Уьш нохчий бара, цундела миччахь тӀе а хӀиттар, тӀе а кхачар дац, шу кхочур дац. Шу бусулба вуй, ваций, Аллахьах тешаш вуй, хӀун а динарг вуй бохуш, къеста а деш, ахь ма бе. Совет Ӏедал долуш болу нохчий хӀинца иштта сравнивать. Шу еб. Берсер хӀун ду цигахь? Иза хӀумма дац, делла, да, что нормально всё. Местные не напрягают. И дукха коьртаниг. Цхьа хӀума дика ду аса. Цкъа а соьца ойгӀазвала ца гӀертина хьо. Иштта, я заметил, кхиниг вала гӀерташ, кхиниг вала гӀерташ са ца вина ахь. И эцунна тидам бина ас. Дела ас аьлла кхоьга, ас аьлла кхоьга, са шу юьртара юххе чӀогӀа дика накъост. Кхин ца хилчий бара сан боккха ву. Вопрос не в том, что юьртара, не юьртара. Ну, факт. Соьца цкъа а вистхила ца гӀертина хьо. Нагахь санна соьга вистхила гӀертинарг са ца вина ахь, аса. Эцунна тидам бина хьуна аса. Дела реза хуьлда хьуна. Массарна а. Вуй хан яьлла ма цунна шуна, тхуна малх хьалакхетта. Тес, берсер маса даьлла шуна? Дарья. Цхьа 11 долуш ду-кх тхуна, аса. Буьйсанна, буьйсанна. Так, значит, это всё-таки круглая земля. Иза-м каьрсаш специально ца ваьлла. 11 часов там, без 15, без 20, что-то в этом роде. Суна сахьт 2 долуш ду тхуна дийнахь. Дуьне горга долуш тера ду, всё равно. Хьан дийца. И компас юьрташ юкъа яьккхина ма ю, бусалба нах специально харцахь ламазан берза. Заблуждение бахийти, заблуждение бахийти. И компас яцахь, по звёздам дари, муха дари. Компас ца хилча. Иштта маьждиг чу дерг нохчий агӀор дӀабирзина ду, хьажа, иштта ду. ИбрахӀим, вай дера. Эпштейн виций вай цхьа жимма? Давай по Эпштейну пройдём. Ой, хьан информация яла, дӀа чу тоха. Жук чу те дӀаволавала. Оцу юкъа волуш дерг хӀокху дуьнен тӀехь хилла вац, берсер. Со тӀехь велла шу дуй? Представляете, аш сан нохчий хуьлу цигахь, я подумал, мила гӀалат яла. Оказывается, юьртахо хилла цигахь. Хилла вуй, нохчий хилла. Да, иза хилла бах цигахь. Делла, мила ву и хӀинца? И цунна тӀе ца кхаьчна. Делла, мила хир вара и? А баллотироваться. Джабраилов ву, маршалла ду шуьга. Иза дика хан ма ю дуьйцуш долу. Умар Джабраилов цигахь, и вуьйцу. Ай, да, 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 и ма ву сексуальный маньяк, ма ву иза. Свобода, бакъволу иза ву. Ву, иза хьан уже цхьа ахча ду, хьан хьехош ву иза. Представь, иштта интуитивно отгадать де у нас. ХӀунда аьлча оцу гӀаьскхаш иштта лелош ма вара иза. Стопудово иза хир ву цигахь. И ца хилла, кхин хилла цхьа а хӀума вац, бакъдерг, ма ву боьха. Да, да, хир ма ву иза. Путинан памятник кхоччуш. Ну, он там прикалывался, ты меня извини, но. Да, иштта цуьнан зӀене хилла. Берш, это мои знакомые. Короче, цхьа зудберш юхаьнна. Вот этот пацан, с кем я знаком, он рассказывает. Чухайна. Цхьана дикан чу дигина. Волу зон, деши долу, магазин завёл её. Купил ей столько-то, да. Чего-то. ТӀе дӀа остановка, жайк цунна дӀаелла, вагӀаси бара суй. Зачем это было? И Цхьа накъост вара суна кхетта. А, вистхилла. А, вистхилла. И цхьа накъост 10 шо ду суна, цуьнца полная связь потерять йина, дӀавахана а хаац, цӀа вахана а хаац, Италехь вара и Ӏаш. ХӀинца вац кхин связь яц, цуьнца 10 шо ду. Цкъа цига ваханчу хенахь и волчу Ӏаш. Цара цуьнца связь йолуш вара кхин иза, Ябраиловца царна. Йо, ша цхьа ахча а еш, короче, цхьа 20 тысяч евро ахча дезаш вара ша, йо, цуьнан телефон а тоьхна, иштта ахча дезара шена аьлла. ХӀунда аьлча дика ду аьлла, йо, ша цхьа тӀевойтур ву хьуна аьлла. Йо, шайн къамел дина встреча хӀума цигахь организовать дина, ахча шена хьалур ду стаг. Ший тале цу бан веана, цхьа тӀоьрмиг бахьаш. Раз аьлла, короче, шега тӀоьрмиг хьа а белла, шайн къамел дина, уьш дӀабаха бах, дӀабахаш шайн, да, машен чу хьаьжча, 500 тысяч ду бах оцу тӀоьрмиг чохь. Раз. Юха ша цецваьлла, хӀокху вахаш, хӀокху муха даийтина аьлла. Юха тӀарра телефон хьатуьйра бах. Короче, на рассвете волу хан ва юккъе, короче говоря, Жабраилов. И цаьрга оццул доттагӀаш даьлча, западло дара ши хӀара, доттагӀаш хьаэца, диснарг хьанехе дӀало аьлла, короче, иштта, короче. Кхечанхьа дӀадигира ша бахара-кх и ахча. Иштта, кхузахь лелаш бу и йолуш. Яркъ, хӀинца дӀадаьлла моьтту суна, цуьнан хьалхениг долчу тера дац. И хилла хир ву-кх цигахь. Кхин хилла ца вац иза, извращенец ма ву. Цигахь-м наши цхьа юкъа цхьа группа ламан ву, Россия, цхьа наши цхьа бераш делаш, цхьа бераш ду-кх цхьа организация ю-кх российский. И цуьнан ведущий йолу, иза да цхьаьна хилла цигахь, представь. И ца хезна суна. Дела, уьш бераш и тахана, тахана дойду хьаюьйцуш яра-кх, ма яра дац. Ассаламу Ӏалайкум, кегийраш. Ва Ӏалайкум салам, марша вогӀийла. Дииш, агностикаш. Дииш, синтриш. Синтаиш. Марша вогӀийла, Тесла, ша варийла шаьш дола долуш, иза гӀазкхий армий хӀума ма алуш. Не, и чӀогӀа статья ю. Серьёзно, гӀазкхий арми защищать? Тесла, представь, представь, и вац, и пушистик вац, и ЧДРК чуьра. Во. И ву-кх канал чохь къамел деш цхьа свободный человек ву, цуьнга телефон тоьхна, ахь, короче, дискредитация российской армии статья цунна предъявлять еш. Представь, хӀокху чохь и къамел дина аьлла, гӀазкхий. Ой, подожди, а он это, и свободный человек, он Россия, а у пацана? Тера ду-кх дискредитация. И пиришка возе, дядя Миша вац, цуьнан тӀаьхье волчу тера ду-кх, да, это, дискредитация. Представь, нохчий ву-кх, нохчийчун претензия еш. Мича кхаьчча вай ву-кх, хьажа, Тесла. За дискредитацию статья предъявлять еш ву-кх нохчий, нохчий. Представь? Ну, иза, понятное дело, кху и дин хьехадеш дела, и дин защищать деш, любые методы подходят, цундела, да, на самом деле, из-за этого деш ву и там, российский армин бала бац, но ислам ду иза. Цунна, короче, да, нашли какой-то способ придраться, да, типа, короче. Ши статья яр-кх. Ши статья яр-кх, чо туху, свободный человек. Первый и чувство верующих и дискредитация российской армии. Ши статья ю хьуна бахара, представь. ТӀаккха хӀун дина и важа мичахь ву, цхьана Россия волчунах тера ву-кх и, вуй? ДӀаваьлла оха короче, цуьнан цхьацца яздинера цо, дӀаяьккхира цуьнан. Ищут в досягаемости слабые звенья ищут они, где можно пугнуть. Боху беш ма бай уьш тӀаккха до, отчёт яла ма еза, они работают, то суна цхьаберш подсадной буйти аьлла шек ву со. Тесла, кхетий, боху беш ву алий. Ну, технически они могут нам засылать каких-то этих, которые типа с нами, а потом их как бы на телефон ещё разоблачать беш сам. Да. Способ. Да, да, ну, вполне можно. Фантазии у них хватит на такую гнусность. Ну, и ши статья юкъа менять еш, хӀинца чу веана стаг вац, сан. Чувство верующих и дискредитация российской армии, и ши статья юкъа бахкан, хӀокху чу веана стагана, представь? Да, да. Куда дошли, да? И Эпштейн список юьйцуш дара тхо, Жабраилов хилла боху оцу юкъахь, иза хилла боху оцу остров тӀехь. Тесла цуьнан хӀума хезира юха? Нет, но цхьаммо мем йина-кх цхьаммо. Сурт ду, Хомейний, Путиний, Си Цзиньпинний, важа мила вара и? Мадуро ма вац, Мадуро. Не, не, Ким Чен Ынний. И виъ тӀе а виллина сурт ду, и лакхахь яздина, те, кто не был в списке Эпштейна. Все остальные были. Легче сказать, кто там не был, чем сказать, кто там был. Им ду. Я, норвежский принцесса, ой, Мелания, и тан, цигахь ву, хӀокху дуьнен тӀехь, хьуна де, хӀокху дуьнен тӀехь мел ву тан, да? Цхьа велла ма вац Эпштейн. Это просто под такой этот крышей такой масштабно организовать был. ХӀума дуй иза, чтобы этот, там какое-то расследование, хӀума и так просто это имитация. Он где-то там сидит, Чубайс, Мишпар уьш, Абрамовичи, Чубайси. Сан остров дӀакхуьйсуш Ӏаш хир ву бара, хӀинца. Цхьа проблема яц цига. Вон и цхьа блогер ву-кх церан, украинский Роман Свитан олуш. Он бывший полковник авиации ву, лётчик. Иза он Донецкехь тӀом бина цо и 1400 году и гӀазкхий стрелков уьш чу баьхкича цара тӀом бина цо. Юха кера вахана и царна. Кера ма вахний, иза пытать вина, лор ву оцу Донецке. Лор жуьгти ву. Иза хӀинца хӀара хӀокхунна пыткаш йина, Ӏаьди пыткаш йина цо хӀокхунна конкретно. Израиль ван Ӏаш ву спокойно. То есть я за русский мир пытал людей, Донецкий сидит сейчас там, короче, никаких проблем у него не, хӀара пытать динча. ХӀара чӀогӀа настроить дина цара против себя и хӀума а дина. А там куча народу сидит и в ус не дует. ХӀара движение. Эпштейн тоже 100% якобы самоубийство хилли, тюрьма чохь, да, у меня там самоубийство тюрьма чохь. До такого уровня, калибра политик шантажировать болуш хилча, он цхьа государственный ницкъ ма беза тӀехьа. Ты не можешь уйти просто как частное лицо, как бизнесмен, шантажировать, короче, людей такого уровня. Это невозможно. За этим стоит государство или группа государств. Показывает народу, как будто это один Эпштейн, там, бизнесмен какой-то, взял и всех там это, работал на себя, там, шантажировал. Какой там совсем, совсем другое дело. Последствия Трампа Украине. Ма тоха аьллера ша Путинга, цо шен дош сдержать динера бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу, Путин хвалить деш Ӏаш ву кхин. ТӀеэцча сацийна ма яц вукху. Яц вукху, иза, ну, уьш боьрша бу оцу, они же смеются. Хьажа суна, вот хӀинца всё понятно, хуьлу, и предыдущий срок кери Трампе, и дуьххьара президент ваьккхича, цхьа особо иштта цхьа на поверхности гуш хӀума дацара, вон, Жириновский, Трамп президент ваьккхина бохуш, и рюмка хьалаийша дагадогӀу? То есть он знал, что там происходит, 100%. Даже я гибнет мой Жириновский, немалого чина там, генерал-майор, наверное, минимум. И я помню, и Трамп где-то в Хельсинках дара или там, Норвегия дара, или пошёл и с Путиным встретился. Сразу же, да, ма ваьккхина. И первый срок пишу не этот, а всё ещё идёт положение. И там чу вахана, вот Путин с къамел весь кӀай вел, арвела весь. Так, со теш вац, короче, может, мне это показалось, короче, что он Путина шуганулся, короче. И вац Арнольд Шварценеггер, вац, он же губернатор Калифорнии был. Цо, вот, я его слушаю, цо, али, цо, уж это что за тряпка президент? Он просто этого Путина, он вышел весь бледный и дрожащий, побитый, как побитая собака вышел от разговора с Путиным. Это что, наш президент? Вот Шварценеггер полностью яхь ягира цунна, короче, и вообще чмо, короче, полностью, да, действительно, бакъ луьйш хилла. Он тогда с ним пошёл на встречу, тот его шантажировал этим, Америка чӀогӀа и репутацию, и педофилия чӀогӀа ма ю, все боятся страшно, что даже Просто и угроза елча даже ахча дуй. И дӀалокху цара. То есть, что ты ничего не делал, но из-за того, что тебе это могут сказать, это отдать, короче, и всё. Цхьа таг ву цига вечно жить, и душа бохуш, цхьа канал вести еш, Брайан Джонсон бохуш, цхьа ву цига, он, у него 2 миллиона долларов он в год тратит, у него 15 врачей, которые непрерывно его это контролируют. Къанлуш вуй, ваций, короче. И он там разные методики придумывает, шен жимол кӀанти цӀий дац, иза дуттит цо шена, короче, юх цхьа какой-то supplement ю цо, ну, чӀогӀа диета, шун теломераш йоккхий йо цо, кислородом под давлением дышать до цо, дукха хӀумаш лелош ву, короче. То есть, ас и хӀунда дуьйцу хаьий? Иза 800 миллионов что-то иштта ахча ду цунна, короче. То есть, такой мультимиллионер, ещё не миллиардер, но богатый человек. Цунна зуда хилла. Он её от рака вылечил. Ну, ши и научный хӀумаш ду, лелош ши. Он знает, как это, с этим бороться, ши зуда он вылечил. Юха и зудчун цо зуда ца хилла, по-моему, сожительница какая-то, по-моему, я не знаю, гражданская жена или что. Юха и же дӀасакъаьстина, и дӀасакъаьстина, ламаз ма къаьстиний, окху, оцу адвокат вуй цхьа, адвокатский конторе Нью-Йорке. Цо кхунна и зуда убедить йина, цо, короче, ахь шен, цо изнасиловать йира ша ала, тӀаккха цо и потребуй 15 миллионов, по-моему. Или 9 миллионов, или 15 миллионов потребуй, короче. Цо шен и репутацию йоха ца яйта, мол, и хӀума лелаш ма ву, и весь очень известный человек, и продление жизни этим занимается, продление. Цо хьалур ду хьуна аьлла, короче. И они на него раз, и накатали, что он изнасиловал, да, она подруга была, что он изнасиловал женщину, которую от рака вылечил, представь. И оцу Брайан Джонсону бах, диъ шарахь, у меня просто ад был, бах. Я в аду жил, потому что и мне адвокаты советовали мои же, бах, дӀалу, ахча дӀа а лой, короче, иначе, короче, ты это, кхин чӀогӀа вред хир ю. ХӀан-хӀа, аьлла, хӀара чӀогӀа цхьа честный стаг вара, дуьхьал ваьлла. Ши дуьхьал а ваьлла, цо, короче, диъ шарахь ю метелли тӀаьххьара, короче, наконец-то бакъдерг хьан гуча а даьлла, сумел он всё наказать. И адвокат вуй, который его жену настроил на это, вернее, бывшую его подругу настроил, иза цхьа удар хир велла, по-моему, потому что 300 тысяч штраф яхийтина цунна, судебная издержка. ХӀокху зудчунна цхьа хӀун сколько-то тысяч штраф къуна а тӀеяхийтина за клевету и за всё это, короче. Юха шоллагӀа, короче, юха шоллагӀа раком заболеть. ХӀокхо шоллагӀа и вылечить йина. Человека, который пытался. Ас и хӀунда дуьйцу, цигахь чӀогӀа ду и хӀума, короче. Цундела понятно, почему Трамп зассал, олуш хаза дацахь, и шуганулся. Наверняка хир видеош ма хилла, вот этот Эпштейн, этот особняк, он был на этом острове, просто набит был разными аппаратурой, он реально, короче, там даже нужно так какой-то «Ассаламу алейкум» сцена уьш ма яц цига. Просто рядом стоит, всё, уже репутация там с девчонкой несовершеннолетней рядом стоит, всё, пошёл уже. Цундела они, используя вот этот остров, там просто къаьхьа наводили. То есть теперь понятно становится, почему они совершенно Америке там вред делают, сейчас всё равно они деньги тратят, куда-то вторгаются, это делают, то-то делают. Потому что за этим стояли вот эти шантажисты, шайн урок проводить деш. После этого Солнце теш ни 11 сентября, ни бостонский, ни бостонский, там, ничего. Там, потому что там места уже нету, короче. И печать вот, меттиг ца йитина цига, может, печать, может, где-то пусть голое, чистое место было, я бы ещё понял бы. Но хӀинца уже за такого масштаба движения, только 30 лет, не может стоять просто частное лицо. Просто не может. Нет никакого этого. Он сразу коьртам тухур, если ты, я или ты, мы усядемся шантажировать государственных политиков. Короче, нам сразу же по башке дадут. Вайшин даже миллиард даляхь. Маршалла ду шуьга. Тишина. Шу хӀун деш ду? Марша. ДогӀийла. Минник наш, да. Марша вогӀийла, Булат. Оставайтесь усатыми. Приходите усатыми. Со хӀун айлеш Ӏаш вара и Тесла. И цхьа менталитет боху хӀума дац. И хьан окружающий мире хьаьжжа характер иштта хьаоьцуш хӀума дуй и менталитет боху. Менталитет хьан, мо эр дара? Хьан моральный нормаш ю уьш, естественно, хьо Ӏаш волу общество индуцировать еш ю уьш, хьан гонахь йолу, скажем так, религиозный, массо а хӀума факторш влиять до-кх хьан, формировать до-кх хьан мышление боху ду-кх и, твой менталитет. Как ты воспринимаешь мир, через какое мышление? Да, на испанском mente это мышление. Да, вот видишь, угадал. Цхьана Японехь хьо кхиъна валахь, тӀаккха японский мышление хир ю, не знаю, цхьана кхечахь кхиъна, Турцехь кхиъна, турецкий хир ю. И кхин хӀума дац и просто. И боху ду. И Саудовский Аравера менталитет, и вай менталитетал тоьлуш хӀунда хета те окху нахана? Ойла еш вара со. Го баьккхина гӀамарахь, оцу кхин гуш цхьа а цхьа хӀума а доцуш, дуьненахь гӀамарш йоцург. Окху цӀел доккха Ӏалам юкъе дехаш долу, ша долу хӀума го баьккхина, вай махкахь санна хаза и окху дуьненахь. Окху дуьненахь мел долу хӀума иштта кӀез-кӀез, кӀез-кӀез ша дерг гулдина меттехь долу. Окху вай кхиийна йолу, вай Ӏалашйина йолу менталитет. И ца товш муха ду те хӀара адам? Цунна ойла еш вара со. Ну, цхьа иштта, через иштта хьаеана яц и, типа, вай хӀума ду бохуш. Кутаев, ца гина хьуна оха, ислам вай хӀума ду. Дин вай хӀума ду. Дин трогать ма де. Ислам дин вай хӀума ду бохуш. То есть они просто вай хӀума ду бохуш. И Сасатлинский, ца гина гость, сиш гость, гостеприимство вай исламера хьаэцна ду бохуш. Охин эхь ца хеташ. Кавказцаш гостеприимство исламера хьаэцна ду бохуш. И там в комментариях все его чморят, ругают, что мусульманаш дац, ба грузинаш, там моё гостеприимство. Осетин, ну, там мусульманаш дац, там моё гостеприимство. Ох, мичара хьаэцна и. В это время вообще яц. ХӀаъ, ну, тӀаккха оцу Пхьармато ба эфирехь. Рабыш лелош меттиге хӀун гостеприимство юьйцуш? Вообще лар тӀе буй? Где существует рабство, какое ещё гостеприимство? Вообще, там не может быть понятий, там есть кто-то важный и неважный и совсем рабы. То есть вот иерархия, универсальный человеческий адамал ю, иза хуьлийла дац. В обществе равных может быть только универсальные правила человеческого вот этого достоинства чего-то. Иначе расслоение хуьлу цига, так сразу же крестьянский шапки гнут и кланяются барину. Какое ещё гостеприимство? Что, да, барин может гостеприимно принять другого барина, халиф может гостеприимно принять какого-то там, не знаю, вали или обратно. Но это не универсально для всех, похожие на нас общества, там только это может. Менталитет ма яц Тесла, церан иммунитет ю. Они как хамелеоны, любой имперский долу хӀуманна подстраиваться, да. Церан иммунитет ю. Они так получились, Булат, в горах Ӏаш вацахь, на равнине, там любой завоеватель, туда-сюда, постоянно, чтобы выжить, ты должен гнуть шапку. Ты не можешь уйти в горы и отсидеться, партизанить, сопротивляться. Если ты попал полностью под это, на равнину, То всё, хьо цигахь иштта хьан менталитет цара карвин йийр ю, высекать йийр ю именно под это, подходящий. Цундела хьо шотландские горцы, уьш тоже вот англичане, везде или Сардиния, или где-то, везде, где горцы бывают, где вот живёт народ там близко к горам или гибридно и в горах, и на равнине, там всегда вот такое положение, там вооружённая демократия, и цхьа мостагӀа хьавеача, они начинают партизанить, сопротивляться, пока он выдохнется, уйдёт, короче. И у них своя ментальность вырабатывается. Равнинехь волу стага цара дуьхьал ваьлла тоьхна вуьйр ву, и автоматически получится селекция. То есть цунах, кто только подчиняется, выживет и передаст своим детям эту ментальность подчинения этому, вот, завоевателю, оккупанту, кому угодно. Естественно, со временем вай цивилизация, индустриальная революция хьаяьлча, цара и положение тайилла церан. То есть уже в Европе появились, короче, ментальность уже сопротивления, шай маршал хьаяьккхина цара, короче. Уже не будучи уже горцами даже, всё равно хьаяьккхина имущих у оккупантов, королей, имперцев. И они сейчас вышли в ту фазу, в которой мы были вообще-то всё время, или в которой шотландцы всё время пребывали, там, корсиканцы всё время пребывали в вооружённой демократии. Тесла, я, знаешь, сейчас вспомнила случай, сон йойш цхьа Ӏарбо йоӀ яр. Каждый раз, когда она приходила, ну, яа хӀума хилла чохь йина, я ей яа хӀума йилар-кх ас хьалха. Она, в общем, поест один раз, второй раз поела. И на какой-то раз, я не помню, она уже это поняла, что что-то тут ненормальное, то, что постоянно еда есть. Ну, цхьа хуьлу, хьалха юьлуш яа хӀума, у них же только чай, кофе предлагается, а яа хӀума это отдельно они приглашают, чтобы вот чукхайкхина хуьлу-кх церан. И она мне говорит, я долго не могла понять, хӀинца дукха хан йоцуш кхийтира со. И она мне говорит, я ей положила там что-то, котлеты у меня были, салат, хьалха йиллина, и она так на меня посмотрела и говорит: «Ты попробуй сначала». Я даже не поняла, я думаю, как это попробуй? Мы ели, я это, ты сейчас с работы едешь, заехала ко мне в гости, и я тебя угощаю. Почему у тебя всегда готовая еда? Ты, это, почему ты мне ставишь еду? И она меня заподозрила в том, что я её хочу отравить. А это просто разница в менталитетах, представляешь? Она вначале просто ела, думала, может, это совпадение, и в один день она призадумалась. Что-то я не то замышляю. Представь. Да, а зачем тебе её травить? Это наследство, что ли, её? И я не знаю, да, её труп, что я с ним хочу сделать? После этого случая я цунна хьалхара убрала всё это, и всё, юса а ел, уже начала на каждый её вопрос гавкать. И больше такого я не повторила. Царна иштта ца кхета. И вот приехавшие в гости с этого Middle East, хьеший дукха хилар сан, они когда уезжали, они, это, говорили, что я очень расточительная, что это ненормально. Вот, пожалуйста, два менталитета ду шуна. Для нас это нормально, а для них это ненормально, это расточительство, это глупость, это какая-то непонятная для них субстанция. Гостю самое лучшее, из-за этого не Я выросла под аккомпанемент. Вайчара гуттар муха алара, вот наши бабушки там, вот, ну вот все, кто у нас есть, всегда говорили: адам чу хьаша ца вогӀу, цӀено бертиге дац алар-кх вай. Вот наш менталитет. А у них это расточительство. Чу хьаша вагӀа ца вогӀу, виъчи, кишки прополоскал, чай гӀоттийна, и всё, и пошло. А ты уже начинаешь, Ӏовдал хета, Тесла, Ӏовдал хета. Осетинские утверждают, что нам они принесли, оказывается, гостеприимство наше. Ну, так вот. Просто бытовая стычка менталитетов ещё, и там не на высшем уровне. Просто вот кухонная, хули вай, у нас же все дела, вот гости, милла веъча, подружка придёт, всё на кухне же. И чай малар, вот просто чай малар тоже это какой-то. К чаю что-то нужно, или там пирог, или, я не знаю, пирожное, или конфеты, там, моз, а там нет. Просто шекар, и радуйся, что шекар тебе ещё дали, чай чохь. Чё? У меня недавно цхьа знакомый туда ездил, в Иорданию. По работе он туда ездил, юха шен и болх а бина, юха цхьа гӀала ю-кх цига, Петра олуш. Цига хьажа ваха ша бах, и у меня машина это из этого. Нанять машина, нет? Аренду или как это называется? Каршеринг. А цуьнца царна вахара ша бах, и я цига Петра хьажа а хьажа, выезжать деш шайн. Парковке слегка задел одного бах, машину. И вот тӀаккха ша этому человеку, короче, ахча дӀавахара ша бах, ву, короче, иштта. Ха, ша яцара машина, иштта страховка, хӀума ю-кх кхузий, аьлла, хӀа, Ӏедал кхайкха аьлча. Ӏедал кхайкхи бах. Ӏедал ма кхайкхиний, ша цара наручникаш тоьхна, дӀавига бах. ХӀара вон цхьа фирма, известная фирма яц цара, короче, вахийтина цига, подрядчик йолуш, иштта долуш, то есть он бывший европейский паспорт долуш. Полиция дӀавига бах, хьо, короче, суд кхани бен хир яц и хӀуман, короче, цундела хьо вад ца вадийта, тхо тюрьма чу, а, ша цхьа тюрьма чу цхьа уголовный чу кхоьссина бах. Представь. Юха тӀаккха фирме позвонить деш ша бах. Яц, фирма, цара посольник телефон дӀа а тоьхна, сразу же, короче, арахийца ша бах. А, на следующий день суде вогӀур ву, гостинице, гостиница дӀа а вахана. Юха схьавеа ша бах. Юха и судебный издержки бах, 300 евро, цхьа яр. Юха и полиция кхайкхар 50 евро даьккхаш бах. Юха оцунна цхьа хӀун дина 20 евро даьккхаш бах. Юха цхьа хӀун дина деш, короче. Короче, каждая структура в этой иерархии хӀокхуьнгара иза а йоккхуш, короче, шай иза а йоккхуш, цхьа по полной ша прокатить ю бах цо, короче. Юха тӀаккха цхьа всякий нах хуьлу бах цига тӀе а богӀий, иштта типа чӀогӀа доброжелательный. ХӀун дина иштта цхьа срочно оьшуш шена 50 евро цхьа кхана дӀалур дара ас, хӀун дина, хӀун дина бохуш. Иштта цхьа дуришший, цхьа шарлатанший, цхьа боьха меттиг ю бах, короче, просто я, короче, до того этот, ма дӀаяьлла хӀума шоьрш кхузий нах бохуш. Везде жульё, все хотят тебя надуть, обуть, обмануть, короче. Кхин ша цӀа гӀур вац цига бохуш. Дог даьлла лелаш вара. И причём с аэропорта начинается, вот эти вот с колясками ходят и пытаются тебя обмануть. Тебе коляску никак невозможно достать, потому что они все её хьаэций, и хьуна и дӀайигархьама, и доккха хӀума ду хьуна, и такая разница. Куда во Францию полетел, сам самообслуживание, а тут бегают, и хьуна хьо ӀегӀо гӀерташ, хьоьгара цхьаъ яккха гӀерташ. Полный шарлатанский бедлам. И цигара хьадеана дин муха хир ду? Иштта бен хир ду и. Это самый такой же. Ещё и вай хӀумаш хьаъ ечу, короче. А, шу гостеприимство шун бусулба деана, шу гӀиллакхаш бусулба деана, дипломаташ бусулба дин гӀиллакхаш царна придумать дина ду. Массо а хӀума, всё оцу бусулба дин приписывать деш. Айса хилла цхьа, не знаю, хӀора болу хӀума хилла, и вообще невозможно просто даже. Юхе дита а мегар доцуш. Приличном обществе нельзя рядом сесть. Оццул боьха хӀума хилла и. И мы сидим как заложники. Сейчас, короче. Ага, вай ма дуй яр дин бохуш. там бусулба ма хилли, одна группа ваххабистов, половина бусулба хилла бохуш, не замечая, что уьш суфисташ хилла. И другая группа суфистов, не замечая, что кхарах ваххабисташ хилла, вай бусулба ду бохуш. И вовшах ненавидит. И это всё, ну, к чёрту это всё. Вот, короче. Дика положение. Очень дика. Заз, хӀун ду цигахь Америкехь, хӀун ду? Что там происходит? Можешь апдейт нас? Всё нормально. Кхин хӀун ду хаьий? Вот к тому, что Булат сказал насчёт природных условий. Вот когда вот ехала их встречать в аэропорту, цигара цӀа йогӀуш хенахь, они вот так вот брали камеру и вот эту вот дичи, зелени, юй, ца доккха хӀума хеташ. Тоже вот вначале было непонятно. Думаю, там обычно достопримечательности люди фотографируют, туристы, да? А тут вот просто стоит дерево с листиками, и вокруг этого дерева столько этих самых репортажей. Ца тамашийна хетара, а потом тоже поняла, думаю, а, у них же там зелень только в горшках. Молчат все или что? Заза, вай шовдан йисташкахь нах вовшах а кхеташ, иштта цхьа свидание олу, цхьа доьзалш кхиадеш, иштта манераш ю вай шовдан йисташкахь. Цаьрий шовдан йисташкахь цӀий Ӏанош ду, кортош дохуш. Иштта разница ю вай. Да, и нехан бехк а ма бац, просто зачем нам приписывать то, что нам чуждо? Вот и дукха доккха. Что гостеприимство у них взяли. Ну, тахана а гуш ма бу иш массо а. Их сегодня видно, там не надо в средневековье отправляться, чем они тогда занимались, хьажа. ХӀинца гуш ма ду. Нету гостеприимства, никакого нету. Они даже сами себе не готовят, цара какие-то вот макалки вот такие, по тарелке размажут какую-то пасту, что-то там раздробят, какие-то бобы каркхаьччарг. И цу чу и бепигаш хьоькхуш. Мы даже не умеем вот так вот руками это всё захватывать. Я всегда там голодная бывала. Все расхватают из этой тарелки, а я пока этот кусочек оторву от лепёшки этой резиновой, пока я вот эти пальцы вот так вот соединить, ещё там искусство надо уметь. Если практики нету, туда лучше не ехать, мацал лийр ву хьо. Вот эту сказку это напомнила, яцар, лиса и журавль. Когда лиса пригласила журавля к себе в гости, кувшин чу а йиллина яа хӀума, вернее, тарелки тӀе а йиллина, журавль не мог с неё есть. И наоборот, из кувшина лиса не могла достать. Вай нахана хаа ма ца, иш хӀун нах бу хаа ма ца хаьа вай нахана, и нах ган а ца гина царна. Шайн и молланаш хьабийцар доцург царна цхьа а хӀума ма ца хаьа, иш нах ца гина царна. Церан дахар деш ца деш цара, цхьа а хадис ца деш, цхьа а цаьрах лаьцна хӀума ца деш цара. И кхоьллина, и дин дуьххьара кхоьллина болу нах дахар ца деш цара, иш хӀун нах бу ца деш цара. ТӀаккха шайн молланаш дӀа лергаш тӀе ухкуш йолу, аса герзанаш иштта олла а лой, вайла хьалабохий, вайла ма дика нах хилла иш, вай ма чӀогӀа цаьргара хьаэца дезаш ду ша долу хьекъал, иштта дика нах хилла иш боху, иштта шайн коьрта ойланашкахь тиламе ма бу и нах. Иш вайна хӀора деношкахь чохь иш доьшуш Ӏаш долу, иш гуш Ӏаш долу, вайна хаьа и хӀун нах ду, и хӀун ду, и дин кхоьллина, и хӀунда кхоьллина хаьа. А ца хууш болчарна и готтара иштта агӀор шайн дрессировать дина лаьтташ долу амалш тӀехь, ахь цаьрга и дӀа аьлча, Цаьрга лов вале кийра цӀе йолу, царна ца лаьа уьш иштта бийцийла, уьш иштта хуьлийла ца лаьа царна. Царна уьш иштта шайн дайша санна, вай дайша санна, иштта хаза гӀиллакхахь. Молло ма-биццу хаза вай гуттар къага лепа леппа. Цу Мухьаммади, Мухьаммад дуьне тӀе валале, цунна ден юьхь тӀехь шена сирло гина, ахь ша хьайга маре йигахьара хьан бохуш, Варака йишас хьийзийна, ца йигна цо Варака йиша. ТӀаккха иштта. И серлонаш дӀагойтуш ю-кх вай нахе, Ӏарбоша иштта ла беза нах бу бохуш. Шайн дайша дӀа а тоьттуш, уьш дайла хьалха, ненал хьалха буьхкуш и нах, ла тилламе баьхна лелош бу. Цара деша ма ца дуьйшу уьш, царах лаьцна долу хӀума. Дешчи жуьгташ хӀуьттаренна дазйина. Жуьгташ хӀуьттаренна дазйина бу. ХӀара секретарь ву бохуш лелла волу хӀара Зайд Сабит бохург. Зайд Сабит бохург. Нанас дуьхьа, хӀара ведда, Меккера ведда, Медине хьавеача. Мединахь уже бух кечбина Ӏаш хилла, нуьхой шадерш иштта Аллахо Мадинаг вогӀур волуш ву, Жабраил малайк догӀуш, пайхамар вогӀур волуш ву бохуш, бух кечбина Ӏаш хилла хӀара, Хизридж бохуш йолу племя ю кхин церан. Хазрадж бохуш йолу цу Абу ТӀалиби нена, Мухьаммад пайхамари дедушки нена племя ю и Хазрадж. И Хазраджша цхьана хенахь оцу жуьгташций, оцу чохь болчу жуьгташций, Аус бохуш долу, тобанера, уьш цаьрций тӀом беш эш хилла. Ткъа хӀуъа дина и жуьгтий охьатаӀабан, хӀокхара кхуно цхьа барте баьхкина хӀара шаьш эш балахь кхидӀа вовшийн дойур дац вай аьлла, иштта ша шайн хӀуманна дӀадехар ду вай аьлла. ТӀаккха юха, Варакасий ненахойша, Варакасий, оцу Варака доттагӀа хилла бохуш, Саид ибн Амир бохуш, иза хилла цхьа дин лоьхуш лелаш, оцу Каабин гонахь долу оцу тӀулгашна ша корта таӀабийр бац. ТӀаккха Варакас, ва христианийн дин эца хӀара ша ма эцна, хӀара дика ду хьуна аьлча, хӀан-хӀа, иза ца оьшу шайна, нисса напрямую АллахӀаций связахь долу дин деза шайна бохуш, иштта жуьгташка лелаш, лелаш. ИбрахӀимий оцу тӀе нисвелла. ХӀара ас вуьйцург мила ву, хӀара ас вуьйцург, дера ву, Ӏумари, хӀара, Ӏумари йиша Фатим йиганчан да ву хӀара. Вараки чӀогӀа герга ваша санна доттагӀа волу. Регги ненахой бу аш ша берш, гӀуртӀа кегабинарш. И Кааба Мекке гонах освободить дина, и декъ ИбрахӀимий долу, хӀуманна тӀехь чӀагӀдан аьлла. ХӀинца и тӀаккха а ду-кх оцу Каабе го баьккхина лелаш ду, лелара, оцу шина лам юккъехула дӀай-хьайдара, оцу тӀулг шайтӀа ду бохуш, оцу тӀулга тӀе тӀулгаш деттара, и ша долу ИбрахӀимий хенахь, оцу ИбрахӀимий, ХӀажарий, цуьнан зудчу ХӀажарий, ИсмаӀилий, цаьрга хила догӀуш долу и ритуалаш ду-кх цара, хӀинца бусалбаш ду шаьш бохуш лелаш ду. Бусалбаш мичахь бара уьш? Моттарш лелош бу ша берш. Ца доьшу ца хаьа царна, цхьа а дин ца хаьа. Оцу молланаш шайна лоькхуш болу оцу песнешка ладугӀуш, оцу чу охьа а хуьйжу кортош теӀабеш, белха а белхаш. Цара хаза дийцча, вайн готтара бӀаьргех хий доккхуш хаза дийцча. Готтара дика тӀе а лечаш, талха а талхадина лаьтташ ду адам. Кхано шайна эшачохь муьлхха а юкъара цхьа кхо овдо кечъян а вай, хӀара джихаде даха дезий, хӀара хӀорш байа безий, хӀара кафирш байа безий, хӀара пост эккхийта езий бохуш, и тешнабехкаш беш оцу берашна, и бераш Ӏеха беш. Иштта лелош бу. Оцу хенахь а лелийна, оцул тӀаьхьа, оцу новкъа ша Ӏумар тӀекха, Ӏумарш готтур хьерадаьккхина дӀадоладина, иштта дӀалелош ду. ТӀаккха пичаш бу, туьйранаш ду. ХӀинца 21 век бохуш зама яра вайн. Хьа эцна муьлхха хӀума деша, муьлхха хӀуманах теша оьшуш дац, тешаш долу хӀума хьа эцна вовшахдаьккха, гучудаккха меттиг ю. Цхьанне хӀуманца бала а боцуш, иштта уьстагӀаш санна дӀаэхаш бу. ХӀокху балех дӀакъаьстачул тӀаьхьа цхьаллиг цхьа мостагӀчун вай лаца тӀам бац царна. ТӀаккха хӀокху динца, хӀокху молланаш ша долу хӀума кегадеш вай, къастадеш, вовшашца оьгӀаздохуш, харцахь, бакъахь, муьлхха агӀор дуьйцуш, нах Ӏехабеш. Латтош ю хӀара политики юкъа хӀорш гӀерта, хӀара дин айдой. Муьлхха карта а боьлхий, нехан доьзале гӀерта хӀорш. Шу чуьра зударий коьрта хӀума тилла, шу чуьра нах хӀара дуй, важа дуй бохуш, нехан хӀун бала бу, хӀун бала бу. Да, дика луш хӀун деш ду? Дика вахийла хьо, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. Тесла, и курайшийча бац, уьш хӀинца мичахь даржехь бу уьш цигахь? Цхьа хӀума дуй царах, хӀорш бу аьлла? Я паччахь бу уьш, муьлш бу уьш? Да нет, вроде бы саудийцы. Ну, курайшиты это как широкая вещь, ну, то есть с 5-го, 6-го века дукха расходится, например, так, где курайшиты, дукха нах бу цига шаьш курайшиты бу бохуш. Но у власти беш саудийцы бу, являются ли саудиты курайшитами? Я не знаю, хьажа, по-моему, нет. Это какая-то другая ветка. Короче, саудийцы бац, уьш бац, уьш буй хаам. Погуглить надо. По-моему, бац саудийцы курайшиты. Хотя, может, они и приписались, бу шаьш бохуш. Может быть, ладно, но Вай нохчийн къомо ийман диллар, оцунах дерг эр ду вай. Ӏарбочо дийцина, АллахӀ Дела ву теш, къурайшийн цӀийнан ву ша олура цо. Цо гайтира иштта, хӀара са бу хьуна, нохчех лаьцна яздина шишанаш хӀокху чохь бу хьуна аьлла. Велха а воьлхуш дуьйцура цо, 1400 шарахь гӀазотехь лаьттина къам ду шу. Цкъа шаьш ийман дилличхьана, элчан заманера шаьш ийман дилличхьана, хӀокху динах юха ца довлуш, шуна гонахара къаьмнаш ийманах дӀабоьрзуш, нохчашца царна даӀват деш, уьш догӀун юха хьаберзош, лаьттина ю хӀара Кавказ, бохуш догӀун доьшура ша. Шена шен бераш, ша нохчий, шен тӀаьхье нохчий хила лаьа шена бохуш. Дийцина Муътаз яра цуьнан цӀе, АллахӀ Дела ву цунна теш. Дахдийр дац вай. Вай хӀинца дуьйцур ду оцу вай баккхийчу наха, вай ийман нохчийн къомо дилларах, цара дийцинарг дуьйцур ду вай. БисмиллахӀ. Нохчийчу хабар деара, пайхамар воссийна Дала, Делан салам хуьлда цунна. Цунна оцу дин доцчу боьрша нах ницкъ беш бу цунна, хьийзош ву царна иза, аьлла хабар деачи, и къамел мехкан кхеташоно шайна юкъа а диллина, мехкан кхело, кхеташо хилла иза къанойн, лаьттина ю вай даимна кхеташо, вай корта парламент ю иза. Оцу мехкан кхеташоно тӀаккха сацам бира, и бакъ ду дац хьажийта, цига дин берийн дошлой бахийта беза цига аьлла. Говрашкахь тӀамлой бу-кх и, дин берий олу, дошлой олу вай царах. 200 стаг вахийтира цига, тоьллачарах, кегийчу нахах. Шайна хьалаваьккхина воккханиг волуш. И бакъ делахь, оцу пайхамарна, Ӏалайхиссалам, юххе дӀа а хӀитта, тхуна кхо стаг тоьшаллина юха а ваийта, цо беана некъ буьйцуш, и бакъ хилар дуьйцуш, кхо стаг юха ваийта тхуна, вуьйш бу ахь совца цуьнца, аьлла. Иштта 200 бере вахийтира аьлла. Цхьа жайна гучуделира тӀаккха. Царна Ӏарбочо яздина, элчан дахар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу тӀехь иштта 200 бере веара аьлла яздина ду. Юха цхьаболчара нах баьхкира аьлла. Цхьаболу нах дац тӀехь яздина иштта делахь, нах Ӏа ду, Ӏарбой тайпа дуй, индой тайпа дуй, ва дона овганаш буй бохуш, и ца дезачара, ца кхетачара харцахьа хьийзадо иза, иштта хила а тарло иза. Амма тӀаккха дегӀа тӀе чош ирхӀиттира суна боху, девзира суна бакъдолуш эццахь. Я Раббана, ма доккха хӀума ду хӀара. 200 дина бере вай дайша а вуьйцура, хӀокху жайни тӀехь ду аьлла. Бакъду, вай хӀума къайладаьккхина ду. Ӏарбаша юкъара цхьана къайладаьккхина ду, хӀунда аьлча и Ӏарбой тахана маьрша бац. Церан коьртехь царна Ӏуналла латтош берш, цара къайладаьккхина цаьргара хьал. Юха иштта и кхо стаг тӀаккха оцу дӀабахийтина, 200 дина берех кхо стаг юха веара. Цара и пайхамар хилар дийцира, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цуьнан некъ бийцира аьлла. Оцу мехкан кхелехь юха веана кхаа стага, и цигара кост хабар хьадеача, и къамел. Цхьа кӀеззиг наха иман диллира оцу мехкан кхеташонехь. Вай а диллира цуьнца иман олура вайчара. И пайхамар ваьлла хилар, и къобалвина нах бара вай махкахь, юьхьиг яра хӀеттахь. ТӀаккха доккха сийлахь хӀума ду иза. Асхьабаш хилла боху вай къомах. Дела реза хила царна. ТӀаккха вайга хьадийцинарг ду вай дуьйцуш дерг. Вай баккхийчара лардинарг ду вай дуьйцуш дерг. Иштта лаьтташ дукха хан ялий, 20 шо зама яьлчи, Ӏумар халифа хӀоьттуш, Дела реза хила цунна. ТӀаккха цуьнан эскар кхечира, Дена бере олура цара, Дербентах, Дена бер, Дера бен олура цара цунах. Даим тӀелеташ дона, гӀап гӀала лаьттина йолу дера. Дера лаьттина олуш, цуьнан маьӀнехь тидам йолура и цӀе. Оцу дера бене Ӏумар эскарш кхаьчча, тӀамца догӀуш, къаьмнаш цунна дуьхьал хӀуьттуш тӀемаш болчу хенахь, тӀаккха оцу вай мехкан кхеташоно баккхийчу наха, къаноша, нах бахийтира оцу эскарна тӀе. Аша деанарг дуьйцуш нах бахкийта тхуна, хӀокху мехкан кхеташоне, хӀун дин ду, хӀун некъ бу аша бахьаш берг аьлла. Цара тӀаккха кӀай байракхаш а йина хьалха баьхна кхо стаг ваийтира оцу мехкан кхеташоне. Цара шаьш беана элчан некъ, Ӏалайхиссалату вассалам, дин ислам вахьдийдира цара. Иштта, иштта а дона дин ду, элча дӀаваьлла, тахана Ӏумар ву халифа аьлла хьал довзийчи. Иштта цецбевлла, яххьаш тӀехь яккхабелла тайна, оцу вай къанойн кхеташоно вовшашка а хьаьвсина, бер а белла элира бах: «Ма доккха хӀума ду хӀара». Бакъ пайхамар хилар тоьшалла ду, вайна цул хьалха баьхкина пайхамарш, вайга хьакхачийна цуьнца догӀуш и хилар. ТӀаккха хӀара юхатоха вай бакъо яц, аьлла, меллаша и мехкан кхеташо, и къаной ира а хӀиттина, цара шахӀадат далийна, ийман диллира. Цара ийман дилла дӀакховдий тӀедожийра махкана. Махко, нохчийн къомо ийман диллира. Ийман диллаза ши-кхо тайпа дисира ламан догӀу чӀожашкахь долу, хийра долу, тӀекхача генахь долу. Кхо-диъ тайпа дисира ийман диллаза. Уьш, цара буьйцура бацой, гӀалгӀай, тхий, хивсурш бу уьш, уьш бисира ийман диллаза. Иштта дара вай баккхийчу наха, вай коьртачу наха, вай къомо ийман дилларх дийцар, вай къоман цӀарах дийцарш. Вай Нухь-пайхамар тӀера вахьа догӀуш, Делан салам хуьлда цунна. Нухь-пайхамар цӀийнах ду, элчан умматах ду, Адам зуьрриятах ду, Мухьаммад, аьлча ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀора цӀийнан нахехь тептар язъеш стаг хилла вай. И вай ницкъ бу, и вай бух бу. И бахьана долуш лаьттина ду вай цаьрга доха ца даллуш. Тахана а Дала мукъ лахь цу тӀехь лаьтташ ду, и дендан дезаш, чӀагӀдан дезаш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бух болуш вай лаьттина къаьппа низам ду иза. Тахана а хьакхаьчна долуш. ТӀаккха и Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнца йолу цӀе юхо гӀерташ. Нах, нех, кхечу кепара и элп хуьйцуш юккъара. Оцу Нухь-пайхамар тӀаьхьенах нах бахара. Нах ву со ца ало, нах дукхаллин терахь ду, нах адамаш боху ду вай. Кхечарах олу арара нах, чоьхьара нах, хийра нах. ТӀаккха оцу тӀехь дона шалхонаш лелош, вайнах бохуш, иштта массо а агӀор цӀе яйа гӀерта, нохчий орам байа гӀерта уьш шайн цӀена хьабеана болу. Масала, хьаоьцура вай Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Нах олу, диалект, меттан кеп ю цхьаболчу ламанан нахаца, нахчий олу, масала. Оцу цхьаьнга цхьаммо аьлла, цхьаьнга хаьттина тӀаьхьа Ӏоттавеллачо, Масала, цхьамма яздина, оцо яздинчун тӀера хьаяздеш ду, цул тӀаьхьа мел бохуш болу гӀазкхий лулара талламхоша, историкаша, тӀемалой, дон, инарлаша, нохчий олура цара шайх бохуш. Йо, и бух бина бохкуш бу тахана цхьаберш, шайна ца хаар бахьана долуш. ТӀаккха. Хьаэцчи Товрат чохь Ноах ву. Нох. Но, а, дифтонг, о, а цхьаьна долуш. Нох ву иза. Нох. Къуръан чохь Нухь ву иза. Оцу Къуръан, масала, Ӏарбойн маттахь кхо элп ду-кх, аз элп. А, У, И. И А дан ма ду, Ӏарбойн маттахь, Ӏарбийн дона йозанца. Цигахь Нахь пайхамар ма ца аьлла Дала цунах. Нухь пайхамар аьлла. Нухь нохчо олу, О, А долуш. А Дала Нухь аьлла пайхамар. Оцу О-н уллера и, А-н уллера, О-н уллера У ма ду. А делахьара, А хӀотто хир дара Ӏарбийн матто. Иштта вай бух дӀа а баьккхина, кхин хьаэца хӀума а ца дуьтуш, вай дерриг дага а дина, шайчунна тӀе дерзо гӀерташ вай. Синкхетам хийца гӀерташ. Бух хийца гӀерташ вай. ЦӀе хийца гӀерташ вай. Иштта вай къоман цӀе нохчий ю, Нохь пайхамарца, Ӏалайхиссалам, хоьттина а йолуш, бух и бу муха таӀийна, вай хийца йиш йоцуш берг. Ну, что это нам прибавит? Это что нам даст? То есть, что это нам даст чеченцам, да? То, что они прямые потомки Нуха, алейхиссалям, там, нохчи, там, от Нуха взято и так далее. И что это нам даёт? «Инна акрамакум индаллахи аткъакум», говорит Всевышний Аллах в Коране. То есть наилучшим из вас является более богобоязненный. Будь то это чеченец, европеец, африканец, негр, без разницы. Поэтому вот такие вопросы, вот именно они и являются порицаемыми. То есть те вопросы, от которых нам ничего не прибавляется, никакая богобоязненность, ничего, то есть она никак нас не приближает ко Всевышнему Аллаху. Такие вопросы, ну, смысла нету их, как бы, да, копать, да, имеется в виду. Аллаху алям, может быть, были, а может быть и нет. И это, ну, неизвестно. До нашей эры, там, не знаю, 5000 лет назад, во времена Ибрахима, Аллаху алям. Ислам возвышает и унижает независимо от того, арабы это или не арабы. И нет превосходства араба над неарабом, кроме как в богобоязненности. Но в то же время это не отменяет того, что арабский народ лучше, чем все остальные народы и нации. Это то, во что я верю, и то, в чем я убежден, и то, в чем я следую религии Аллаха. И даже несмотря на то, что я албанец, я мусульманин, хвала Аллаху за это. Ведь то, что я упомянул о превосходстве арабов, это то, на чем стоят Ахлю Сунна валь Джамаа. Так закончил свою речь наш шейх Мухаддис Аль-Албани, да помилует его Всевышний Аллах. Харб бин Исмаиль Аль-Кармани, один из последователей имама Ахмада, что же он сказал относительно упомянутого нами? Я познал тех из населения Ирака, Хиджаза, Шама и других мест, кто находится на этом убеждении. И те, кто противятся этому мнению о превосходстве арабов, порочат его или порицают высказывающего его, то они являются нововведенцами, вышедшими из общины и отклонившимися от принципа сунны и пути истины. Затем его длинная речь привела к следующему. Мы знаем право арабов, их превосходство и основания для этого, и мы любим их согласно хадису посланника Аллаха: любовь к арабам — иман, ненависть к ним — лицемерие в религии. И мы не говорим словами шу'битов, которые не любят арабов и не признают их превосходство. И относительно них он сказал, что их утверждения являются нововведением и противоречием. Из уподобления неверующим говорить на их языке без нужды. Умар, братья, запрещал говорить на неарабском. То есть представьте себе, где-нибудь в республике какой-нибудь в Татарстане. Хорошо, у них татарский язык. Если бы вы жили во времена Умара и между собой сказали бы «абый», «халярагиз» и так далее, Умар бы поругал бы тебя. Сказал: «Ты почему на этом языке разговариваешь?» Разговаривать нужно на каком? На арабском. Это язык мусульман. Язык мусульман Аллах субхану тааля выбрал. Хочешь ты, можешь ты сейчас миллион раз говорить, что вот вы там арабам. Никто арабам не уподобляется. Аллах субхану тааля, подобно тому, как создал арабов, создал для них язык. И на этом языке, хорошо, то есть выбрал свое послание и сделал его языком мусульман. То есть подобно тому, как сегодня международный язык, говорят, что английский и так далее. Международный язык мусульман — это арабский. Каждый мусульманин должен знать арабский язык, хочет он того или нет. И поэтому, то есть, говорить нужно на нем, и это лучше. Лучше, когда человек разговаривает на арабском языке с тем, кто, то есть, понимает его и так далее, это ауля. Мусульманин, он ассоциируется с тупым, неразумным существом. Почему? Потому что так это и есть. ДӀалуцу мидал. Ну, эш би чӀогӀа вара вари. Алле, ца дуьйцуш хӀума дац. И санчунга аьлла моццана иза. Или крестик сними, или штаны надень. Алле, кхар ца дуьйцуш хӀума ду. Наххий, нуххий, ноххий. Алле. Дерриг хир маршалла массаьрга. И истори ма цигахь масса адам цо шеца хьаэцна хьайна. Дика ца кхийтара со, Рамштайн, хьан хьаэцна бара? Ноа вац, Ноа, пророк Ноа, цо шеца масса адам хьаэцна шен ковчегте. Цуьнан доьзал баьхна, по-моему, кхин хилла хӀума мотташ вац, биргал муьлш хилла алам ца а сан. Ткъа сказкаш дохуш, дуккха тӀеман база бо цара цигахь, Кавказе, хӀунда аьлла гиб бохуш. И хӀуъа дийна, и Кавказехь охьавоссийтуш ву цара иза. И цунах вай хьадевлла хуьлуш бу, доккха хӀума дац иза. ТӀаккха цо шен доьзал дан хьаэцна ца хилча, цигахь, как и Адам и Ева, тот же самый инцест ца хуьлу цигахь. Билггал ала ца хаьа цигахь. Ну, это цхьана меттехь яздина ма дац, цо мел эцна, просто шен доьзал аьлла, цхьа хӀума дара моццу суна цига. Суна билггал даг ца догӀу цо ма дерриг. Ну, опять-таки, еврейские сказки натягивают, шайн луъучу хенахь Тори чу бовлуш, шайн луъучу хенахь Таврат, ой, Таврат, цу чу бовлуш, шайн луъучу хенахь Къуръан чу бовлу, Библи чу бовлу, и юкъ дина, и шаьш бохург тодан гӀерташ, нисдан гӀерташ, кхин ца лелош хӀума дац. Шайн луъучу хенахь джихаде кхойкху, шайн луъучу хенахь юха тӀаккха, хӀан-хӀа, ца оьшу олу бара. Тракторш тӀе хьала а боху, джихаде кхойкхуш юха тӀаккха, хӀан-хӀа, ца оьшу бохуш. Шайна дезачу агӀор дӀанисдо-кх цара, шайна луъучара хьа а оьцуш, эхь ца хеташ. ХӀинца Аьрский дуьхьал латийнарг вацара, нохчо ву ша бохуш верг. Цо де къамел. Яздина книжкаш ю, Ӏарбоша шаьш завоеванеш муха йина, шаьш хӀун лелийна бохуш. Мичахь ду хӀокхо дуьйцург? Цо дуьйцуш дерш шен Сахих аль-Шишани аьлла, иштта хьадисаш юкъадогӀур ду-кх. Маршалла ду шуьга, Аллахе вайшка. Ассаламу алайкум ва рахматуллах. И цхьа хаттар дара сан, Арс бин Абу Бакр нахазар дала. 40 сахаб ву, асхьаб ву иза цигахь, Дербент тӀехь. Дербент тӀехь дӀавоьллина волу 40 асхьаб вац. Уьш шахидаш ба буй вообще? Нагахь уьш шахидаш балахь, иштта нохчий телохранительш болуш леррина баьхкина болу. Царах шахидаш муха хилла? Я, цепочка логическая мичара карайо. Неркхетта белла хила меги уьш шуна? Иштта лаг шахид хуьлуш ву, вуй. На самом деле, тӀеман дизентерия ма ю дера. Джихадехь вац иза, ву дера. Цигахь явно белла. Вахт Ӏарбой бу, крутой 40 генералов ву дӀавоьллина. Так, представь, 40 генералов вуьйчахь, важа пехота мел дукха косийтина хила еза иза, вот, из генералаш тӀекхаччалц уьш хьакха балахь. Царна дуьхьал летташ ма ца буьйцу, и дукха интересно. Рамон Хамашо. Вистхила Рамштайн. И цо дуьйцучу хенахь 200 стага тоьлла цхьа тӀемало хилла хир ву-кх, дӀавахийтина пустыне. А хорш 40 сахаб бу уьш, милуш бу уьш. Уьш ларба, алсамо хила вуьйш ма бара, тӀаккха уллехь а хилча. Цо дуьхьал да, Мухьаммад веанчу хенахь бахана бохуш ца дуьйцура цо. Йо, и Дербент хьайоккхуш, баьхкина. Йо, бахана, хӀун деш ву? Шозза дин тӀе лоцуш ву, хӀун деш ву? И ду-кх и тамашийна. Ага. Ма веана, веана аьлла вай, Нохчийчу кхаъ беана, пайхамар ваьлла бу, хьийзош ву цигахь, накъостий деза цунна аьлла. ТӀаккха 200 дин берий, 200 дин берий. Цига дӀахьажийна. ТӀаккха кхоъ юха ву цигахь долу хьал де дуьйцуш, нагахь санна цигахь долу хьал нормально делахь боху ву, короче, гӀо дийр ду, тӀехуьйтур бу Мухьаммадан. А кхоъ вайна и цхьа долу бакъдерг дохьуш хьа цӀа вогӀур ву, всадник вац. Иштта тӀаккха и юха цул тӀаьхьа, и дӀаваьллачул тӀаьхьа, хьагӀоьртина ма бай уьш. Кавказ, охьа, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа. А цуьнан цӀийнехь хьабаьхкина хила безаш бу-кх тӀаккха, получается, дийна диснарш, вуно хилларш. ТӀаккха иза вай вешан нохчий бу-кх, вай лата баьхкинарш буй, тӀаккха юха хӀокхахь болу нохчий царна дуьхьал лаьттина, юха Санта-Барбара нисло тахана, да, боху. Цигахь ламанхо хьажа, хӀинца просто слух пришёл. Кхетама веши, цигахь типа пайхамар ваьлла, цунна иштта таӀзар деш ваьлла. Это слух, это ещё непроверенная информация. И на основе этого слуха 200 человек вахийтина. ТӀаккха и подтвердить цигахь не то, что 200, не то, что 2000, цигахь 20000 стаг дӀахӀуттур ма вай, по идее. Это возможность, если есть, из-за слуха какого-то отправить 200 человек в пустыню. Кхин цхьа хӀума ду, вай Нохь тӀаьхьенах ду боху, дика ду, политик вай, допустим, а Кавказе Нохь хьакхаьчча, вай цигахь нормально расплодились. Я Ӏарбой вай долчехьа а баьхкина, вайгара дин дӀаэца дезаш бацара тӀаккха, и Нохье волу хьадогӀуш хилча. Логика иштта хуьлу иза. Иштта хила дезаш дара иза, да. Вай цхьа ущербный хӀуманаш ма яй. Вайгара иза иштта, вайгара хӀуманаш хьале вахта дезаш дара. Уьш мо хьакха беза, масук хьакха беза. Вайнаш, 200-хо цига баха а бахана, хӀара тӀулгаш ма хьекхара, хи а леладе, хӀара а ду, важа а ду аьлла, хьеха баханий те уьш цига? Пустыне. Тхо Нохьий тӀаьхьенах ду, тхуна дика хаьа, хӀара иштта леладел, царна тӀе а диллина, хьабаьхкиний те? И Аьрсдан Абу-Бакар, бакъалла хӀун леладо ца хаьаш, цхьа элдаташ тӀе а хӀоттина лелаш ву те, я бакъалла и цара хьаваьлла волу дела ша, и хӀун кара долуш лаьттара хӀинца дина, пуьчу боьттина, карахь сецо дезара ву. Иштта хӀара генетический шкурный интерес хьалха яьлла лелаш ву те вай. Доккха зен ду цо деш дерг. Цигара ши хӀума ду, ламанхо, я билггал генетически цигара бух болуш нах бу уьш, я Ӏовдал нах бу уьш. Цига кхозлагӀниг ду моьттуш вац со. Цхьа закономерность ю иза юкъахь. Закономерность боху ду, нах кхетий. Хьан цхьа хӀума нислой хьан, и цунах случайность олу. Хьан шозлагӀа и тайпа хӀума нислой, цунах совпадение олу. Кхуза ву хьан и тайпа хӀума нислуш хуьлуш, и цунах уже закономерность, уже как бы опять цепь надо. Иза Ӏарбоша тӀехуьттуш, и церан сказкаш вайн негрехь гӀерташ бу нах бац. И цхьа хӀун закономерность ду аьлча, уьш тера бу-кх царех шаьш. Иза интересно. Хотя интересно дац цигахь, жоп ду бац. Да, напрашивается, конечно. Ишик Булат, Армагеддон марш вогӀу. Ибрахим, маршалла ду хьоьга, ламанхо. Санчо, шу хӀун деш ду массо? Маршо, маршо. За видео хьовш дара, за. Эрсби Абу-Бакар. Лаьцна. Чего нового боху? Цо кӀоргера исторический данные шело. Шозза дӀа а оьхуш, хьалахьара шен дин бохуш, и дин цигара хьаийцуш, хьаийзош. Нохьи тӀаьхьенах хаьий? Вайн кхин хӀумма оьшуш ма яц, нам для полного счастья нужно только это, поэтому и об этом говорят. Представляешь, все проблемы решаются с диница. И почему все кафиры так живут хорошо без дин, непонятно. При том, что нет сомнения, что Запад смог достичь всего, чего он достиг, только после того, как они переняли мусульманскую культуру, стали следовать ей и применять ее в своей жизни. После этого они достигли всего того, что у них есть сейчас. Да что ты, черт побери, такое несешь? Почему же они из скромности для себя это не применили? И дукх-дуккхун. Опа, бух хӀума ца йитина ма вац, шайга лахьийна хьайна. Бусулба государства, почему сами не живут хорошо? Почему ихние люди едут туда, где с них скопировали? И хӀун ду? Перефразируется на ост, скажу, мы попадем в рай, а они просто сдохнут. Пока цивилизованный мир борется с педофилами, Эпштейни, в списке Эпштейна, хӀара вайнаш бу-кх, возвеличивают все, все грязное, приписывают нам. Вайнаш аьлчи уже-то понятно, хьенан бу уьш. Вана за, и Эпштейн, Эпштейн бохуш, ма гӀара даьккхина цара. Как будто хӀинца и расследование гина, хиъначул тӀаьхьа цхьа хӀума хийцина долуш санна. Просто так, цхьа отводящий маневр шу моццана политикаш лелош. Нах самбовлуш бу хьуна хӀокхахь. Ты знаешь, вот они начинают, ну вот я вот смотрю всякие эти короткие видео здешние, как они возмущены этим Голливудом, как этот Голливуд протаскивает вот шайна ма-луъу идею, высмеивают кого вот левакам надо. Цхьа полностью, цхьа къаьхьа де ду-кх. Простые. Чул хьалха цхьа Ӏаьржа нах хуьйра цхьа Пиффи вара и, Дадди вара и, мила вара и, цо и хӀуманаш лелийна бохуш чукхоьссинера цара. И хӀума ма дацара цигахь, цхьа жимма пошумели, забылось. Цара чукхоьссина тоже, цхьа жимма потрындят, забудут. Ну, ты знаешь, эта борьба идет, вот как у нас вот идет борьба с этими леваками, с нашими леваками. Иштта хӀокхахь бу хьуна, нах самбахархьама хӀумаш выдавать деш ду. Главное, чтобы люди проснулись. Просто разница большая, когда здесь проснуться будет что-то плодотворное, а у нас не дают просыпаться. Кхерамаш кхуьйсуш, и къаьхьа де деш. Прячась за Россию. Россия их спасет, бохуш. Вот чтобы просто, чтобы ты понимал, о чем я. Вот люди, вот эти видео, которые я смотрю, записывают видео насчет того, что вот эти все звезды сейчас вот бастуют против этого движение, которое там этих нелегальных выкидывает, и хӀумаш лелош берш буй. И люди просто вот пишут, что вы сидите за огромными заборами с охраной, вам не грозит никакая, мол, вторжение там воров, насильников. А мы простые люди, бохуш хуьлу цара, вот этого типа. Вот то же самое, вот зайдёшь на здешнюю платформу, та же самая борьба идёт, что вот у нас вот здесь, в этой группе. Уьзза левакиш, Голливуд, вот эти вот все знаменитости на стороне вот этого левого движения, вай цӀахь берш. И то же самое здесь. Хархо, марша вогӀий. Заза, Делера салам-маршалла хуьлда, массаьрга маршалла ду шуьга. И цхьа мел дара хӀума, Ӏатта дац, и муха эр ду ца ховш, иштта цхьа висса хӀуманна тӀехь дац. Харц яц вай хӀуманна тӀехь. Делахь яц. ЧӀогӀа новкъа ду хӀара, ша долу хӀума новкъа ду, но факт, суна, сайга хаьттича, бакъалла дийцича дац, суна юьхькӀам хеташ дерг хӀун ду? Буто валахь, я Тесла валахь, я ИбрахӀим валахь, я Заза валахь, я Булат валахь, не имеет значения. И сан накъостий, и суна бовзуш болу нах, шайн нохчаллин тӀехь лаьтташ бу уьш. Суна юьхькӀам хуьлу оцу хӀуманна тӀехь, воккха воцург. Цхьа а со стороны хӀума тӀелоьцуш бац уьш. Оцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа воккха воцург. Нахана ала хӀума дац оцу хӀуманна тӀехь. Европин дац, Западин дац, кхечеран дац, кхечеран дац. ТӀаккха тахана хӀара будулакаш, хӀара кхера шайн луъург юьйцур ю, но хӀорш шайн хӀуманах жоп дала борша а буш, нах а бац уьш. Факт, вай хӀокху хӀара 15 шо ду, вай гайтира нохчий цӀена буй, маьрша буй, хаза буй, нохчаллин хӀума дан ма-дарра дуй, иштта хаийтира тӀаккха. Цундела воккха ву оцу хӀуманна тӀехь. Дика ду-кх и нохчалла хьалха долуш, и адамалла ю иза, и адамалла доккха дуй, деза дуй иза. Каждый раз хӀокху чу мосазза вогӀу дац, вистхила лаьа суна, иштта цхьа нийса ца ло сан иза. ТӀаккха иштта каждый раз со лата а ца во, иштта хӀокху чохь болчара, иштта цхьа ларвеш хир ву со оцу хӀуманна тӀехь. Шуна хаа дезара, кӀентий, дац, ещё 15 шо а ду, дукха хан со некъа тӀехь араваьлла, иштта цхьа маьрша хила деза вай хӀуманна тӀехь дац. Сайн некъ муьлхарг бу хаьа суна, муьлхачу агӀо араваьлла ву хаьа суна. Иштта цхьа вовшийн юкъахь маьрша хила деза вай. Цхьана хӀуманна тӀехь арадевлла ду вай. Иштта цхьа юьхькӀам хила беза вайна оцу хӀуманна тӀехь. Факт ю шуна иза, дац, иштта тахана, хӀинца цхьа Ӏилма долуш стаг а вац со, иштта цхьа развитый стаг а вац со. Ну, айса лелийна болу некъа тӀехь, айса дӀабаьхьна болу некъа тӀехь, суна гинарг нохчийн хӀумий бай, цуьнан хазаллий, цуьнан дикаллий бай суна гина дац, и суна гайтина дац, и цхьамме дац суна, сан баккхийчара а гайтина, сан нана а гайтина, аша а гайтина суна иза. Аша гойтуш а ду суна иза, дац, оьзда дуй, и хаза дуй, и борша дуй. ТӀаккха эс тӀехь юьхькӀам хуьлуш тахана хьадогӀуш а ду вай. Дац, кхин дийца со шуьга, дац, хьо сан йиш ю хьо, дац, со мел воккха ву хаьий хьуна, хӀинца хьо хӀокху чу а еана дац, ахь иштта вай нохчийн хӀума хьалаайбеш дац, муха эр ду хьоьга? Сайн мел болу йижарий бац, селхана белла болу, томара белла болу, цул хьалха белла болу, дади юьртахь белла болу. Уьш ша берш дагабогӀу суна. Вайн нохчийн культура и зудабер хьалха даьккхина лелла нах ду вай, и вай дийцина а ду, дуьйцур ду вай иза, дац. Нана ю иза. Нана йоккха хила веза бохуш. Ӏаьрбойн хӀуманах цецдуьйлуш цкъа а ца лелла вай нохчий. Я вукхарах цецдуьйлуш а ца лелла, вешан хӀума лара а деш а дац, нах хилла ду вай. Суна чӀогӀа хазахета, аша массара а шайн нохчийн хӀуманна тӀехь шу чекхдовлуш а, аша массарна дӀагойтуш, воккхавина ца волу, дешан ца боху шуна, Делахь ца боху. Баркалла. Цхьа а вистхуьлуш, вочу дийца а дийцина хила бу аьлла хета суна. Дийцалц хилам хила суна. Жима ву со. Жима волуш, баккхийчарна юкъахь, уггар жима верг ву со. Баккхийчарна юкъахь хьалакхуьуш ву со. И суна Дела ву озийча. Суна Ӏаьрбойн хӀума дац довзуьйтуш, суна аяташ дац довзуьйтуш, суна Дела ву озийча. Суна шен хенахь дӀатесна долу даьхнина, беженелахь, истам делахь, цунна муха яа мел еза, маца яа мел еза, хи муха дала деза. И шадерг довзуьйтуш ду-кх суна. ТӀаккха и Дела вовзийтар хуьлу цунах. ТӀаккха иштта хьуна Дала гечдийр дац хьуна, хьан нагахь санна дӀатесна хьайба а долуш, хьан хьайба дӀатесна долуш, ахь шен хенахь хи делла дацахь, шен хенахь яа мел яцахь, Ӏай ду и. Иштта делахь, и хьайба ца далале Ӏуьйранна хьуна шура а елла, тӀо а белла, шадерг а делла, дӀаяхана и бежана, шен баже дахана-кх, дажа дахана-кх иза. Ахь ца далале, цунна диканиг кхача бина бацахь, хьуна Ӏуьйранна юха шура хир яц хьуна, хьуна Далла юьхькӀам бийр бац хьуна бохуш. ТӀаккха и буц хьокхуш валахьа, и вай бу-кх иза. Мангал бутт олу-кх вай цунах. И мангал баттахьа, и буц хьокхуш йолахь, и зезаг алсам дерг, и буц гулйича, яьхьча, жима Ӏовда а елийча, суьйранна и бажийра цӀа беача, цунна и елча, хьений а йолуш, алсам а йолуш, шура хир юй хаьара хьуна, хьайна оьшур юй хаьара хьуна, тӀоберам хир буй хаьара хьуна, ечу шура хир юй хаьара хьуна, кӀалд хир юй хаьара хьуна, шадерг хаарш вовзийтина ву со жима волчу хенахь. ТӀаккха хьуьн чу вахча, дечиг доккхучу хенахь иштта вовзийтина ву, я траншея йоккхуш, цхьа гӀишло еш волчу хенахь иштта вовзийтина ву и Дела. Суна Ӏаьрбой бехкина дац, суна аяташ дийцина цхьаллиг цхьа таг вац суна сайн жизнехь. Суна сайн баккхийчара гайтина, муха Ӏан веза, муха ваха веза. ТӀаккха хьовсалаш цу хӀуман тӀехь. Иштта, воккха хилар нисло со, арме вахар нисло со, арме воьду со, образованный вац со, развитый вац со. Ну, развитый вац аьлча, иштта хир дац иза, ну, образованный вац-кх со, бархӀ класс чекхъяьккхина таг вац со, комсомол а воцуш, арме вахар нисделла со. ТӀаккха арме цӀа веъча дац, ара а волий дац, хӀокху дуьнен чохь дац, со санна кӀант хета а ца хеташ а дац, оццул энерги йолуш, и шадолу хӀума довза а девзаш дац, ду бохуш долу хӀуман тӀехь чекх а волуш дац, мел йолу меттехь бизнес, любой хӀуман тӀехь дац, чекх а волуш, хьаналла а волуш дац. И рицкъ хӀума дан а долуш, и мел долу хӀуман тӀехь чекх а волий дац, айса сайна 27 шо долуш хенахь гӀишлош йо аса. Айса сайн кертахь. Иштта хӀусамнана а яьлла аса, зуда а хуьлу сан. ТӀаккха иштта доьзал а кхоллало сан, дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа первый тӀом болуш а, шолгӀа тӀом болуш а дац. Аса республикехь а дац, ду бохуш долу, даже эр дац аса, ю бохуш йолу меттигашкахь а дац. Керахь рицкъ а долуш стаг а ву со, айса даьккхина, хьаналла а даьккхина, уверенный а волуш, мел долу хӀуман тӀехь чекхваьлла стаг ву со, дац. Суна и Дела иштта вовзийтина ву, суна аяташ ца дийцина, суна кхидолу хӀумаш ца дийцина, со иштта Делах хьо тешаш валахь дац, хьуна хаа деза нийсаниг иштта ду хьуна, нийсаниг иштта ду хьуна. Чам боцуш вала а мегар дац хьуна, оьгӀаз вала а мегар дац хьуна. Хьарам рицкъ керта да мегар дац хьуна, и хьарам рицкъ ахь керта дахь дац, хӀокху кертахь барт хир бац хьуна, ийман хир дац хьуна. Хьан доьзал а хьуна муьтӀахь хир бац хьуна, ахь царна и хьарам рицкъ даа дахь бохуш. Со иштта хьалакхиъна ву. ЦӀиллиг цхьа цхьанхьа меттехь государственный болх бина стаг вац со, завод болх бина стаг вац со. Тахана уверенный волуш дац, 3 шаре ваьлла со, сайн нохчалли тӀехь. Хьан вохуш стаг а ву со. Цхьанне а во дац, цхьаьнгге помощь йоьхуш вац со, еха а вац со. Суна сан дайша и гайтина ца хиллехьара, суна эс Делах тешар и гайтина ца хиллехьара, со хир варий тахана дац. Нани некъа а хилла лелаш хир вацара со, машка соккхина дац. АллахӀ бохуш лелаш хир вацара со, дац цхьана копейкаш лелош, лехьош. Хир вара дера. Со иштта ца хилла, со бакъ волу нохчи ву со, Делах тешна а ву со, дац тешаш а ву со, тешар волуш ву со, а со санна шорта а бу уьш. Цхьанне дена дац, лай хила лелла а вац, цхьанне дена, цхьана меттехь дац, цхьана заводехь болх бина а вац, цхьанне рицкъи тӀехь тӀехӀоьттина вац, цхьанне я тӀехь хӀоьттина хилла а вац. Бакъ ду, юххе хӀоьттина, накъост хилла. Муьлххачу ша нохчи ву бохучун дац, юххе хӀоьттина, чекхам ваьлла со. Вай вера а ву кхидӀа йоьхуш йолу хан чохь а дац, ну тӀаьхьа хӀоьттина, цӀеллиг ца цхьанне дена лелла а вац. Ткъа иштта нохчий кӀентий, иштта кхиийна болу и нохчий кӀентий дац, 60-х годов, иштта кхиийна болу и нохчий кӀентий дац, тахана хӀорш хӀу, шуна а массарна а кӀезий хетий, хӀорш наивный бу аьлла дац, а хӀорш а дац, иштта Ӏад Ӏаш бу хӀорш а, бист а ца хуьлуш дац, шайн доьзалга а бист хила а ца баьхьаш дац шу. Иштта кхиийна дацара шу, шу дай-нанас иштта ца кхиийнера шу. А? Иштта нах хила деза, Делах тешар иштта ду шуна бохуш. Шу аяташ тӀехь кхиийна ма дацара, я суннаташ тӀехь кхиийна ма дацара шу. Шуьга бахшана даккхийна. Эхь ца хета шу, тахана ерш дийнахь дац. А? Шайн бераш хьехарш деш дац, салам дала деза а бохуш дац, хьалагӀатта ца оьшу а бохуш дац, шиша яло мегар ду шуна бохуш дац, аяташ далош, эхь ца хета шуна, ца хетий чохь а? Аса диванаш тӀехь яхкам йира аша уьш. Шуьга баккхийчаьрга бохуш ду шуна, кегийчаьрга-м сан ала хӀума дац, хӀунда аьлча уьш-м яхь йолуш, къонахий бара, аша ца кховдийх цаьрга цхьа а хӀума. Аша санна, аса а ца кховдийх цаьрга цхьа а хӀума дац. Со лелачохь аса кховдийна хир дара иза дац, иза шен агӀо ю эцу хӀуман тӀехь дац. Ну, шу тахана кӀезий хила Ӏаш ма ду шу дац. Шуьга ву Рамзанца керта а веана дац, шайн нохчийн хӀума ма дийца бахара шуьга. Я Путинца бахара шуьга. Хьан бахара шуьга дац, шайн нохчийн хӀума ма дийца. Шайга бохуш ца лаьттачехь, дац, всё равно и нохчийн хӀума а ца дуьйцуш дац, кӀезий хила Ӏаш йолу. Цхьанне а агӀо дац, гечдийр дац шуна Дала. Эцу хӀуманна тӀехь дац, шайн нохчалли тӀехь дац, чекх ца девлла дара шу дац, ларам хир бац шу. Иштта сайн Ӏаьттан дела дуьйцу аса дац. Нах дац шу, сан хенара деш, соьл даккхий деш а дац. Нах дац шу, шайн хӀумах жоп ца луш долу дац. Нехан наха жоп луш, Ӏедалийн тӀе а тоьттуш Ӏаш долу шу дац, шайн доьзалах жоп ца луш долу шу дац, шаьш нохчий ду ма баха дац. Шайн аяташка а ладогӀа, шайн суннате а ладогӀа дац, цара гӀо дийр ду шуна. Ас ца боху шуна, бакъ болу нохчашка. Бакъ болу нохчашна хаьа, шаьш ма-дарра муха лела деза. Ас шу йохкаелла йолу хӀумаш, эцу Ӏедалш тӀе а тоьттуш долу, Ӏад Ӏаш долу шу дац, таппел Ӏад Ӏаш долу шу дац, кӀезий ду шу. Шаьш нах ду ма баха, тезете даха а дац, эхь хета дезара шуна. Цуькре даха а эхь хета дезара шуна. Кхечанхьа даха а эхь хета дезара шуна дац. Эцу гӀазкхаша кӀел а йишина дац, ворхӀ шаьш ма-дарра долу. Вели со, баркалла, Дела реза хуьлийла. В достоверном хадисе посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «Убирайте усы и оставляйте бороду». Поистине, говорит, когда к нему пришли персы, они говорят: «Наш Господь», имея в виду что? Ксеркса, то есть своего правителя, «Наш Господь велит нам оставлять усы и убирать бороду». Посланник, алейхиссалату, даже не посмотрел на него, потому что он женоподобный. «Ты девочка, говорит, ты не мужчина». Не посмотрел, отвёл взор свой от него. Хорошо, чтоб фитны не было от таких, субханаллах, скверных людей. И поэтому сказал, что касается моего Господа, он повелел мне оставлять бороды и убирать усы. Если мы посмотрим на этих людей, возвеличивающих Маулид, готовящихся к нему и празднующих его, то мы увидим, что они самые далёкие люди от практики сунны пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Ты можешь видеть, что их внешний вид, слова и дела противоречат сунне пророка и его руководству, кроме тех, кого помиловал Всевышний Аллах. Их одежда опущена ниже щиколоток, что было запрещено пророком, саллаллаху алейхи вассалям, который сообщил, что все, что ниже щиколоток, окажется в огне. Ты увидишь, что они сбрили свои бороды, тогда как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, имел густую бороду и приказал опускать бороду и укорачивать усы. А эти люди удлинили свои усы и сбрили бороды. О какой же любви к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, они заявляют в то время, когда они противоречат его сунне и руководству? Если бы эти люди были правдивы в своей любви к нему, то они бы подчинились ему, как сказал имам аш-Шафи'и: «Воистину любящий подчиняется тому, кого любит». Если ты правдив в своей любви к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, то самое великое, что ты должен сделать, это ты должен следовать за его руководством и сунной. Это то, что было приказано Аллахом, свят он и велик, который сказал: «Скажи, если вы любите Аллаха, то следуйте за мной, и тогда Аллах возлюбит вас». Кто желает, чтобы его полюбил Аллах и его посланник, пусть следует руководству пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Сказал Всевышний Аллах: «Берите же то, что дал вам посланник, и сторонитесь того, что он запретил вам». Вот это и есть истинная любовь, иметь которую приказал Всевышний Аллах и его пророк. Именно так поступили сподвижники пророка, саллаллаху алейхи вассалям, которые любили его истинной любовью, устремляясь и опережая друг друга в делах, которыми доволен Аллах и его посланник. Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: Если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, кто-то гордится своим национализмом, своей нацией, кто гордится своим происхождением, то есть нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдет ухватит за член своего отца, пусть укусит коренными зубами своего отца за член, чтоб он схватился за член своего отца. Зубами. Член своего отца. Член своего отца. Член своего. Член, член, член. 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 Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа, что арабы, они возвышеннее, чем остальные народы. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или Чечне тейп не был, Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты у вас не будет. Арабы лучше не арабов. В этом нет сомнений, как то следует со слов пророка. Поистине, Аллах избрал род Кинана из числа сынов Исмаиля. Затем из рода Кинана избрал курейшитов. Из числа курейшитов избрал род Хашим. А из рода Хашима – меня, Мухаммада. Поэтому между людьми есть превосходство. И не передавайте по-другому этот хадис. Коренными зубами Дала мукъалахь аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. И неӀалт кхайкхош дерг дац, иза чукхосса, хазийта дац, иза хӀора дийнахь хазийта дезаш дара иза, нохчаш дац, и бутош даийтина бара кхунна. Карор хир ду хьуна иза. Хезирий те, Рамстон хезирий те, уллуш варий те, ас боху кхийтирий те, тӀаьхьакхиирий те. Хьуьлдиг хила вахар хьо хезирий, ци лохуш ву-кх со карцо. И лохушехь, цхьа хӀума дуьйцур дара ас. Вай Казахстане, уж конец 80-х, начало 90-х хан иза. Казахстанехь девзаш дара вай, Узбекистанехь девзаш дара вай, Россияхь, мел меттехь дара вай иштта, чекхдевлла дара вай цу хӀуманна тӀехь. Мел меттехь девзаш дара вай. Юьхькан буш а дара вай, вешан нохчаллий тӀехь долун дела. Ткъа иштта цхьа разборкаш хилар, вовшийн юкъахь къастамаш хилар. ТӀаккха иштта, уже конец 90-х, вай цӀахь а уже хьозийна юххехь беш, кхин беш, там уже цхьа шайн ахчанаш совдевлли, цхьа разборкаш етта буьйлабелла. Цхьа молланаш диллара. И молланаш диллаш дац, юьхькӀам ца хилар цигахь. И молла ахча долчуьнгахь узар цо, та, иза моллах цхьа а тийша а ца тийша. Ну, факт, нохчий хӀуманна тӀе даьхкича дац, юкъа хилар. Ца кхийтира хьуна со, яздо. Ну, иза дуьйцуш дика чекхдоккхур ду ас, и Муьлххачу агӀо дац эцу хенахь иштта молланаш йистехь езий, цӀахь йистйоккхий, цхьа разборкаш яра кхо 90-х годах дац, воздух дитиний, цхьа даккхий ахчанаш кегийний, цхьа хӀун ян динарг хиллий. Цхьанне агӀо дац, иза молланашка ваьшший дац, йист йолуш яцарий, нохчийн хӀуманна тӀе даьхча, драссо йист ялар кхин хӀуманна тӀе дац. Нохчаша вовшийн юккъехь йист а яккхара, молланашка даьлча, дам боцуш далар, и борш доцуш далар, иза оьгӀаз далар кхин, одним словом, дац. Йист ца ялар, хӀунда аьлча, и молла эц вуй, иза молла дуьйцу дерг борш дац, и бохуш, иштта дӀадолалора иза, рас аьлла, и нохчийн хӀуманна тӀехь дац, хьажал, хӀо иштта дуй ду, жипехь хила дезаш дуй ду, йист яла езий вокху хӀуманна еза, кхане дуй йоккхахь ду, вайн нохчашкахь муха ду, жоп дала дезаш ду, жипе озо везаш ву. Къера дуйш баа йиш юй вай? Яц. Вуьшта дуйш баа йиш юй вай? Яц. Нохчаш цӀеллиг цӀа дуйш буш лел бац. Нохчий жоп луш хилла а бу, жоп доьхуш хилла а бу. ТӀаккха и хӀуманна тӀехь чекхдалар вайн юккъехь долу хӀума а дуй, даже эти 90-е воздух гонять деш хенахь, шуна дагадогӀу хир дуй, дац, и КамАЗашкахь, и ахчанаш хьакхоьхьуш хенахь, нохчийн хӀуманна тӀехь чекхдалар, молланашка даьлча дац, и чекх долуш, цигахь вовшийн латар, чӀира а кховдайора, кхидерг а хилар дац, молланаш эцу юккъе балийча дац, ну, бакъ ду, нохчийн хӀуманна тӀехь чекхдалар гиччи вахчи. Кавычках хьо цхьа вистхила луш ву, хӀун деш волу цигахь? Вацахь, хьайн микрофон дӀае. Алло. Кавычках ца хезна, хьайн микрофон дӀае. Женщина не обязана поддерживать связь с родственниками мужа. Она обязана поддерживать связь только со своими родственниками. Что же касается родственников мужа, то она не обязана это делать. Родственники мужа, такие как сестра мужа, брат мужа, дядя мужа, тётя мужа, жена не обязана поддерживать с ними связь, потому что они не являются её родственниками. Но из благого отношения. Она может поддерживать с ними отношения, делать им добро из благого отношения к мужу и только. Относительно образа гурий сообщается, что они были сотворены из шафрана. И это указывает на их прекрасное сотворение. В Сахихе Аль-Бухари со слов Анаса, да будет доволен им Аллах, сообщается, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Если черноокая посмотрит из рая на обитателей этого мира, то её свет озарит расстояние между Востоком и Западом, а её головной убор лучше, чем этот мир и то, что находится в нём». Также сообщается, что верующий увидит белизну её голени через 70 одеяний. и увидит своё лицо в отражении на её щёках. Он будет обнимать её на протяжении 40 лет, не ощущая времени и не уставая. Они будут любящими и равными по возрасту. Их занятием в раю будет рассечение девственной плёвы на берегах райских рек. Это их развлечение, которым они будут заниматься. Моча и навоз коровы, моча и навоз верблюда, а также моча и навоз всех животных, мясо которых разрешено к употреблению, считаются чистыми. Поэтому молиться в такой одежде допустимо, в этом нет проблем. Навоз тех животных, которые кушают мясо, например, верблюд, корова, баранин и остальных этих, ихний навоз является для намаза чистым. Имеется в виду, если даже одежда будет, ХӀинца иштта бида буьйцуш бу. Нах бац, в буквальном смысле бида буьйцуш бу уьш. Церах муха тешар ву? Моча и навоз коровы, моча и навоз верблюда, а также моча и навоз всех животных, мясо которых разрешено к употреблению, считаются чистыми. Поэтому молиться в такой одежде допустимо. В этом нет проблем. Навоз тех животных, которые кушают мясо, например, верблюд, корова, баранин и остальных этих, ихний навоз является для намаза чистым. Имеется в виду, если даже одежда будет, Даже если в одежде будет, можете спокойно становиться перед Аллахом и намазнуться. Вся проблема. Своим происхождением, как это было во времена джахилии, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, и не говорите ему это другими словами. Этот хадис привёл имам Ахмад, Абу Дауд, Ат-Тирмизи и другие со слов Убая ибн Кааба, да будет доволен им Аллах. Его передал Ауф ибн Джамиля аль-Араби от Аль-Хасана аль-Басри, от Утайя, от Убая ибн Кааба, да будет доволен им Аллах. И цепочка передатчиков этого хадиса достоверная. Слова Пророка, саллаллаху алейхи ва саллям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», смысл этих слов, то есть тот, кто призывает к своему роду или к своей нации, или к своей группировке. Например, если он ингуш, то призывает ингушей, или если чеченец, то призывает чеченцев. Каждый из них превозносится своим происхождением и гордится своим родом. Это и есть превозношение своим происхождением. Поэтому слова Пророка, саллаллаху алейхи ва саллям: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии», то есть кто-то будет гордиться своим родом или происхождением и так далее. Далее говорит Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям: «То скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца». То есть так и скажите, и не говорите ему это другими словами. То есть скажите ему это дословно. По той причине, что когда ты начал гордиться этой джахилией и своими отцами, и не гордился тем, что для тебя гордиться обязательно, а это ислам и религия, то тебе будет сказано: «Схватись зубами за член своего отца», потому что это то, чего ты достоин. L'amour ne me laisse jamais, il me fait mal nuit et journée. Je rêve de venir près de toi, de vivre heureux toi et moi. Malika, tu plais à mes yeux, mon cœur t'aime. Malika, viens avec moi, épouse-moi, Malika, Malika. Malika, tu plais à mes yeux, mon cœur t'aime. Malika, viens avec moi, épouse-moi, Malika, Malika. Chaque pensée revient vers toi. Même la nuit, je pense à toi. Même de loin, je te vois déjà. Mon avenir commence avec toi. Malika, tu plais à mes yeux, mon cœur t'aime. Malika, viens.